Ɛn if wi ɔt yu, wi sɔri. Wi nɔ min bad o, wi jɔs want fɔ mek wi at go bifo. If wi ɔt yu, wi sɔri. Wi nɔ min bad o, wi jɔs want fɔ mek wi at go bifo. Fambul, una kushɛl nɔmɔ insay dis wan big university. Wɛl, ɔf kɔs, ɛvri de wi de tɛl yu bɔt di gud, di bad, ɛn di ɔgli. Bɔt as kiateka Bio Konneh bin dɔn anawns am bak se na in na di ɔda kiateka we dɔn tek bak fɔ di sɛkɔn tɛm, dat mek plɛnti tin dɛn de we de apin na di kɔntri. Ɛn bikɔs ɔf dat, wi nɔ de lɛf biɛn fɔ tɛl una bɔt di past ɛn di prɛzɛnt we de apin na di kɔntri. Mek a nɔ tɔk plɛnti. A jɔs wan rimaynd una, pliz, tide na Sɛptɛmba wetin? 18, rayt? Tide Sɛptɛmba 18. Ɛn wi de kam jomp insay Ɔktoba, we min se wi fɔ rich di 100,000 K. Duya, kɔntinyu fɔ shia, kɔntinyu fɔ tɛl udat nɔ no bɔt dis platfɔm, so i de jɔyn wi, mek wi ebul gɛt dis awɔd on YouTube, we na di silva mɛdal. Ɛn tinɛt, as yu de opin di famili os fɔ kam sidɔm lisin to dis pakej we wi de kam ɔnfol to yu tide, duya, klik di layk bɔtin fɔ wi ɛn rilaks, bikɔs wetin yu de kam si tinɛt, wi dɔn tɛl yu yɛstade. Yu we nɔ ebul ol yu pis, yu go kray. Yu we ebul, wɛl, i go de bɔn nɔmɔ na yu at ɛn riflɛkt yu maynd ɔn tin dɛn we Kiateka Bio ɛn in tɔgs dɛn dɔn du na di kɔntri. Wɛl, dis na de we wi bin dɔn de wet fɔ. Baybul ɔlrɛdi dɔn bigin tek. A nɔ no wetin i de drink. Na ad lika na i de drink o. Na fayn. Wɛl, i put dɛn togɛda. Wɛl, i tɛl Tili, lɛ wi mek lɛ dis tin bigin layt. Pɔsin we de tek alkɔl, dat na in sabi kray. Sabi kray. But i tek mi. A lɛk yu tɛl dɛn ɔsh. Dɛn nɔ gri. Dɛn nɔ gri. Ɛniwe, so tide wi de kam premiere di dɔkyumɛntri we na di Bloody Democracy. It's all about the regime of Maada Bio, frɔm we i kam na pawa 2018 te to naw, wetin de apin. Bɔt tide, wi de du pat 1 of the series. Bifo ɛva wi go intu da wan de, a want fɔ ɛnkɔrej yu we yu kam, lɛ yu layk ɛn shia di program na ɛni ɔf di platfɔm, na TV Salone ɔ wi yad we yu de wach wi rayt naw. Ɛn at di sem tɛm, wi de stil ɛnkɔrej yu, if yu wach wi na TV Salone Facebook, kam na di TV Salone YouTube ɛn sɔbskrayb. If yu de wach wi egen na wi yad, yu gɛt ɔpshɔn. Wɛda yu want fɔ go TV Salone, yu want fɔ kam na wi yad, yu stil gɛt di ɔpshɔn. Bɔt lɛk Baybul dɔn se, wi gɛt a chalenj fɔ rich 100,000. Wi ɔlrɛdi dɔn rich 88,000 sɔm ɔndrɛd. A nɔ ivin no ɔmɔs wi gɛt. Bɔt lɛ a tray, lɛ a si. Lɛ a jɔs si if a kin ebul fɔ si am kwik kwik wan witawt disturbing. Oke. 88,492 we wi dɔn gɛt ɔlrɛdi na ya so. So pliz, una kin ɛp wi fɔ rich da wan de. Ɛn di bigɛst pat ɔf am, dis dɔkyumɛntri ya kɔst a lɔt ɔf mɔni. Dɛn se sup swit, sup swit, na mɔni kil am. Nɔto mina de o. Na dɛn jɔnk dɛn, dɛn kuta dɛn. So wetin na dis simpli min? I min se dis dɔkyumɛntri we wi ɔl de kam sidɔm fɔ wach, sɔm pipul gɛt fɔ kray, sɔm pipul gɛt fɔ wan go se, "I at mi, i at mi, i at mi. A go na ɔspitul, a nɔ si natin." Ɔl ɔf dɛn tin dɛn de. Bɔt dis na besikali wetin wi gɛt fɔ kam si tide. Sɔm ɔf dɛn vidio de, una bin dɔn si dɛn. Sɔm ɔf dɛn, una nɔ bin dɔn si dɛn. Bɔt wi nɔ prɔmis una se wi go gi una tin una nɔ ɛva si o. Bɔt di onli tin nɔmɔ, di we aw di prizɛnta strɔkchɔ am, yu de si sɔm amawnt ɔf professionalism in all of these things. A nɔ nid fɔ tɔk bɔku bikɔs dɛn se pɔsin we de tɔk bɔku na lɛk kongosa man. Yu nɔ ivin de du ɛnitin fɔ lɛ. Nɔ, nɔ, no action. So wi nid fɔ si fɔs di action bifo dat wi kam tɔk. Bɔt di man we na di brain behind all of this, i de wit mi na ya so, nɔto go kam, kɛ go bring kam. Dis na frɔm in sɛf mɔt, Alpha Kushe Nkabo. Yeah, thank you very much. Ɛn fambul, una we de lisin, I hope a clean and clear. Una de gɛt mi de. A wan grit una ɔl. In the name of the great green, white, and blue, and I greet una ɔl frɔm di US. Ɛn a wan tɛl una ɔl tɛnki, una we dɔn de patronize wit mi, and also especially the Association for the Restoration of Democracy, we na wan Salon organization we de tray fɔ kam ɔp, ɛn ɔl di ɔda wan dɛn we dɔn de put dɛn $1 $1, $2 $2, $3 $3 fɔ sɔpɔt dis wok. Wi wan tɛl una ɔl tɛnki. So wɛlkɔm. Lɛk aw Sɛnpepia dɔn se, wi de ya fɔ tɛl una a little bit tide. So una go ebul wach di fɔs af of dis documentary, we na 32 ɔ 33 minit. Una si tin dɛn we dɔn de apin na da kɔntri we wi dɔn de ripɔt bɔt. Bɔt a wan grit una fɔs ɛn stɔp de. A sɛn ova di baton fɔs to Sɛnpepia if yu gɛt mɔ kwɛstyɔn fɔ aks. Yɛs, a yɛri yu se wi stat in the name of the country and all. So dis documentary na fɔ di kɔntri yu du am, ɔ na fɔ political party, ɔ na fɔ yu yon selfish rizin? Thank you. Na fɔ di kɔntri, bikɔs definitely ɛvribɔdi no se sɔm of wi, mi specifically, Yeah, so I will grill you next Monday. So yɛs, kɔntinyu. Oke. A nɔ wan de jɔyn ɛni political party. A nɔ rɛjista na no political party frɔm we a bɔn te a rich so. A nɔ rɛjista na no political party. Mi papa ɛn mi mama directly nɔ wok fɔ gɔvmɛnt ɔ fɔ se dɛn dɔn wan de tek mɔni, dɛn sɛn mi abroad fɔ go stɔdi ɔ whatever. Nɔ. So, ɛn also fɔ ɔl di pipul dɛn we dɔn day ɔ we dɛn dɔn kil ɔ sɔm of dɛn we dɔn sɔfa, a nɔ gɛt nɔn mi direct pɔsin de. A nɔ gɛt no direct relative lɛk mi brɔda ɔ mi sista ɔ mi anti ɔ mi ɔnkul we actually did it. So ɔl dis wetin wi de du so na lɛk a se na fɔ di green, white and blue, na fɔ di kɔntri, bikɔs at the end of the day, di stori gɛt fɔ be told on wetin dɔn apin na da kɔntri. So na in mek wi de du dis documentary fɔ capture and use footage ɛn ɔl di tin dɛn we dɔn apin na di kɔntri we pipul dɛn nid fɔ no bɔt, lɛ di stori kɔmplit. Bikɔs we dɛn de tɔk, satin tin we pipul dɛn de tɔk, ɔ dɛn se nɔmɔ, o, dɛn de tɔk mɔ bikɔs na wan tɔk. Bɔt we pipul dɛn sɛf de wach, de si di stori aw i de go, dɛn go rili no se yɛs, a lot of things dɔn apin we na bad tin dɛn. We nɔto only di prɛsidɛnt fɔ blem, sɔmtin dɛn de mi nɔ kin se fɔ blem di prɛsidɛnt nɔmɔ, bɔt ɔl di pipul dɛn we de arawnd, we disishɔn, de gi command, we de gi decisions, we de se lɛ dis apin, lɛ dat apin, dɛn ɔl gɛt fɔ wɛr dis kap ya. So na in mek wi put di democracy togɛda. And thank you to God for giving the technology, the knowledge and the know-how fɔ mek wi put dis togɛda. So fambul, na in mek wi de ya tide. Unasɛf de kam. Oke, so, bɔt rayt naw, as it is now na di kɔntri, if yu nɔ du sɔntin we na fɔ prez ɛn give blind eyes to the reality na di grɔn, fɔ prez di gɔvmɛnt ɛn give reality to di grɔn, dɛn actually nɔ de si yu as a patriotic citizen. So, ɔl of wetin wi dɔn put togɛda so, we mi preview, a dɔn si ɔlrɛdi, yu no, i de sho wi wetin na di tin dɛn, di human rights abuse dɛn. Lɛk di United States of America, di ripɔt bin se, we hit wi seriously on human rights issues dɛn. So sɔmbɔdi we go de lisin yu naw se, yu ɔ wi nɔto patriotic citizen dɛn, wi nɔ lɛk the goodness of the country. That's why wi de du sɔm of dɛn tin ya so fɔ pent di kɔntri in a bad image. Which of course, nɔto dɛn kayn tin ya de actually apin. Lɛk di ɔda de, Maada Bio tɛl wi se, a si dɛn pent sɔm pipul wit blɔd ɛn ɔda tin dɛn. A nɔ ivin no usay dɛn pul am ɛn dɛn se na Salon dɛn wetin. So a go yuz di sem wɔd se, wi nɔ ivin shɔ if dɛn pikchɔ ya na frɔm Salon. Wɛl, yu no, one thing about opinion, ɛvribɔdi entitled to your own opinion. But opinion can be different from fact, right? Bikɔs opinion, i jɔs tan lɛk nos. Ɔlman gɛt nos, so ɔlman gɛt opinion, rayt? So, bɔt we pipul dɛn de wach dis documentary, dɛn go luk ɛn disayd fɔ dɛnsɛf fɔ si if ɔl wetin de de na sɔntin. Na in mek wi no, wi bin gɛt di technology fɔ yuz graphics, fɔ ayd sɔm of di tin dɛn ɛn yuz graphics. Bɔt wi se, oke, nɔ, wi nɔ ayd am ɛn yuz graphics. Bikɔs tumara, tumara, a nɔ go lɛ pɔsin se, o, way una yuz graphic? Na lay lay una jɔs. So wi se, lɛ wi yuz di real tin, di raw footage of wetin apin. So wi patriotic because at the end of the day, equality, di Universal Declaration of Human Rights, UDHR, we Salon dɔn sayn am na di United Nations. Di nɔmba wan lɔ tɔk bɔt di rayt to layf. Dɛn se ɛvribɔdi gɛt rayt to in yon layf. Yu no, dɛn sɔpoz fɔ trit am wɛl, irrespective of wetin i du ɔ usay i bilɔng to. Bɔt ɔl wetin de apin na da kɔntri de, di gud tin dɛn de, bɔt di bad tin dɛn de plɛnti. So ɔlso gɔvmɛnt gɛt a lot of pipul we dɛn de pe fɔ tɛl stories. Dɛn gɛt jɔnalist dɛn we dɛn de pe, dɛn gɛt dɛn padi dɛn, dɛn gɛt public relations officers, communication experts, yu no, strategic communications. Ɔl dɛn, dɛn pas dɛn, dozens of dozens of them. Bɔt di ɔda pat of di stori, sɔm of di tin dɛn we de apin, ɔda pipul nɔ wan lɛ dɛn tɔk. Na de wi kam in, because at the end of the day, the story has to be told. Ɛn ɔlso, we yu wach di dɔkyumɛntri, yu de si klip we di prɛsidɛnt insɛf tɔk. Yu de si usay First Lady insɛf tɔk. Yu de si usay Lawrence Leema dɛnsɛf dɛn dɔn tɔk. So ɔl dat de tɛl yu se nɔto only wan we. Ɔda pipul dɛnsɛf dɔn tɔk. Dɛn stetmɛnt dɛn de de. Di ɔpozishɔn dɛn de de. A jɔs wan prɛp pipul dɛn se wi ɔlso rich di gɔvmɛnt infɔmeshɔn minista. I bin se mek wi sɛn an imel, i go rispɔnd, ɛn wi dɔn sɛn di imel, i nɔ rispɔnd yet. Bɔt probably we wi de kam to di sɛkɔn af afta tide, mebi insɛf go ebul kam bak ɛn si fɔ kam tɔk bɔt. Bɔt fambul, a lɛ una wach dis with an open mind ɛn mek una si wetin dɔn apin na Salon for the past, you know, 5 years. If una na pipul dɛn we sɛf kɔnsan bɔt human rights, yu no, unasɛf go si se yɛs, wi du a very good job in putting this together. So fɔ naw, di wan dɛn we fil se wi nɔ patriotic, a op se dɛnsɛf go ebul wach dis dɔkyumɛntri ɛn mek dɛn si wetin dɔn apin. Ɛn mek dɛn tɛl wi if na gud tin dɛn wan dɛn de apin ɔ nɔto gud tin, na wetin dɛn tink. I nɔ fɔ bi bikɔs if nɔto yu brɔda ɔ yu sista, dis fɔ apin. Na in mek fɔs a bigin tɔk ɛn se, directly, directly, a nɔ gɛt no brɔda, no sista, no anti ɔ ɔnkul directly we afɛktɛd. Ɔl dɛn pipul we de na da tin de, na difrɛn pipul dɛn na dis dɔkyumɛntri. Bɔt bikɔs wi kɔnsan bɔt human life, human rights, na in mek wi put dis togɛda. Ɛn wi spɛn a lot of resources, time and everything fɔ put am togɛda. So pipul dɛn go ebul wach ɛn si if wi nɔ patriotic or not. So lɛ wi tɔk bɔt dis resources. Wi actually dɔn de gɛt sɔm amawnt. As wi de tɔk so rayt naw, wi dɔn gɛt bɔt 800 and something dollars. Ɛn wi stil de biɛn with regards wetin wi tagɛt. Wi nɔto pat of the original cost, bɔt wetin wi tagɛt, wi kin se ol, dig ol, kɔba ol. So wi de stil ɛnkɔrej yu we de kam wach di vidio, we go wach di dɔkyumɛntri afta, yu want fɔ sɔpɔt wi bikɔs wi stil gɛt mɔ wok. Dis na jɔs wan pat. Wi gɛt di sɛkɔn pat, probably the third part. It depends by the hour, bikɔs wi nɔ want fɔ mek i tu lɔng, lɛ yu fil boring we yu de wach am. Bɔt a pretty sure instead of di nɔmba go ridyus we dɛn de wach am, di nɔmba de inkris, bikɔs as yu de wach wan sin to anɔda sin, yu de gɛt intrɛst fɔ no wetin de na di ɔda sin egen we de kam insay. Ɛn a bɛt yu dis wan standard, i gɛt di journalistic part of am, yu no, di we aw di presenter de wan klip de mek yu sɛf gɛt intrɛst, yu de gɛt di zeal fɔ kɔntinyu wach dis tin. If a tɔk bɔt una biznɛs dis, wi yon biznɛs de kam, na fɔ lɛ yu wach. Yu go fɔ kam tɛl mi if a de lay. Bɔt if yu se a lay, trɔst mi egen. Mi, a de tɔk am tru tu. So please kɔntinyu. Ɛn wi want una sɔpɔt financially. Wi dɔn gɛt 800 and something. Sista Admin, by the end of the program, go tɛl wi. Ɛn wi go actually kam ɛn tɛl una. So please sɔpɔt wi. Wi want una sɔpɔt. Bɔt interestingly, ɔl of dɛn tin dɛn de apin. So wi nɔ gɛt ɛni rayt fɔ tɔk. We yu tɔk, dɛn se yu na terrorist, ɔ we yu tɔk, dɛn se yu de tray fɔ undermine di gɔvmɛnt. Bɔt interestingly, di Blind Music and Film dɛn bin du sɔntin fɔ wi. Interestingly, we a tɔk bɔt di Blind Music and Film, so a tɔk to wan of dɛn yɛstade, mi brɔda. A fil gud. Imajin, na dis wi de tɔk. A nɔ no usay dis man bin de, di tɛm we wi de sɛlibret di iro dɛn, we dɛn nɔ bin dɔn mek lɛ wi notis dɛn. Bɔt a lɛk wan sɔng we wi ɔlwez sing ya. Sɔntin bin de apin na dis wi kɔntri ya so. Sɔntin bin de apin na dis wi kɔntri ya so. Sista, tin jɔs bin de go from bad to worse. Nɔbɔdi nɔ kia egen, no. Di po pipul de sɔfa. Us right now. Prayz dɛn de go ɔp. Po pipul de strɔgul. We yu wan tɔk? A nɔ no if a dɔn jomp. Bɔt tank Gɔd. Nɔ, yu kin remix, yu kin remix. Nɔ, stil, wi de aks fɔ forgiveness. We yu wan tɔk, yu nɔ go tɔk. We yu tɔk, yu de kam si am na di dɔkyumɛntri. Oke. So naw, nɔto jɔs jel. Na bɔt piɔm, piɔm. We yu wan tɔk, yu kam si am na di dɔkyumɛntri. Ɔrayt. So wi actually gɛt Fɔ Sengbe, a wan tɛl tɛnki, lɛk a se, to the Association for the Restoration of Democracy. Na dɛn fɔs a bigin diskɔs wit dɛn. We dis aydia bin kam, na dɛn na di fɔs pipul dɛn we wi sidɔm wi tɔk actually ɛn diskɔs. Dɛn nɔ bin gɛt mɔch, bɔt dɛnsɛf bin gi sɔmtin smɔl ɛn se, Alpha, wisɛf wan sɔpɔt dis wok. So dɛnsɛf gi sɔmtin smɔl. So a wan tɛl dɛn tɛnki. Na sɔm Salon pipul dɛn. Dɛn nɔ de mɛnshɔn dɛn nem bikɔs yu no se dɛn tin ya we wi de wok so, wi du so, i risky fɔ sɔm pipul dɛn bak om. Se dɛnsɛf gi sɔmtin smɔl. Oke, yeah, bikɔs nɔ, dɛn nɔ wan lɛ dɛn kɔl dɛn nem bikɔs di wan se dɛn kɔl dɛn nem. Yɛs. Yeah. So definitely. So Association for the Restoration of Democracy rili, rili sɔpɔt di initial part of dis wok. Bɔt naw, as wi de kɔntinyu, wi go nid mɔ resources bikɔs dɛnsɛf bin actually aksɛpt se dis tin kɔst a lot. Dɛn nɔ gɛt da mɔni de. But at the end of the day, bikɔs dɛnsɛf bin si di willingness in mi, se, oke, wi kin go ahead ɛn du am. Ɛn, yu no, na in mek dɛnsɛf, dɛn bin rɔsh, ɔlmos wan lik. Ɔlmos wi dɔn lik di fɔs pat, rayt? Mɛmba? Ɔlmos wi dɔn. Yɛs, yɛs. In fact, bɔt di wok de kɔntinyu. Ɛn naw, dɛnsɛf sɛf, I'm sure ɛni say dɛn de, dɛn go wach dis fɔs pat. Dɛn afta dat, wi gɛt fɔ kam wit dis pat 2. Dɛn wi gɛt fɔ kam wit di pat 3 and so on and so forth. So, fambul, a tink se, So dis wan, i gɛt fɔ bi lɛk a series, bikɔs di kayn tin we de apin na di kɔntri, we yu slip ɛn wek ɛvri de, nyu tin de apin. So wi gɛt fɔ de kɔntinyu fɔ dɔkyumɛnt dɛn. Yeah, exactly. Because even as recent as wetin apin, September 11. So a lot of things apin. Wetin apin ilɛkshɔn, wetin apin afta ilɛkshɔn, wetin apin September 11, ɔl di ɔda tin dɛn, dɛn ɔl nɔ de na dis fɔs fez. Dis fɔs fez kɔva te to August 10 or 11 las ia, rayt? Ɛn ɔl di ɔda tin dɛn. So di ɔda tin dɛn de bɔku we afta da tɛm frɔm August 10 to usay dis wan. So dis na jɔs lɛk a se na episode 1, yu no, ɛn di episode 2 gɛt fɔ kam ɛn episode 3 gɛt fɔ kam. And at the end of the day, fambul, wi nɔ gɛt natin agens, lɛk mi, a nɔ gɛt natin agens ɛni pɔsin we de wok fɔ gɔvmɛnt ɔ ivin di prɛsidɛnt, bɔt a jɔs kɔnsan wit unfairness, injustice, and the gross human rights violations we dɔn de go ɔn na da kɔntri. Ivin if yu lɛf mi sɛf, lɛf mi, go rid di US State Department dɛn ripɔt, go rid di Amnesty International ripɔt, go rid ɔl dɛn ripɔt dɛn de. Dɛn pipul dɛn de na ɔl, dɛn nɔ go ɔl et wi naw at the same time. Oke, te i dɔn kam to we dɛn dɔn kam ivin dinay pipul dɛn visa ɔ restrict pipul dɛn wit visas. So yu si all of that. So at the end of the day, na in mek wi ɔl kam togɛda ɛn put dis body of work togɛda. So, ɛn wi stil gɛt gud pipul dɛn we de wok fɔ di gɔvmɛnt. Lɛk mi, a gɛt a lot of good guys ɔ kɔlig dɛn we de wok fɔ di gɔvmɛnt, we wi kin chat. Nothing personal, right? But at the end of the day, the story has to be told, you know, for the benefit of Sierra Leone, the green, white and blue, ɛn di pipul dɛn we dɔn sɔfa, sɔm dɛn pipul dɛn dɔn day, te naw dɛn nɔ gɛt jɔstis, you know, and so on and so forth. Na in mek wi de du dis. But it's nothing personal. Yeah. Ɔrayt, so wi de kindly, I don't know, yu we de wach wi rayt naw, wi de kindly aks yu fɔ lɛ yu kɔntinyu fɔ share di program ɛn tɛl ɔda pipul dɛn fɔ kam ɛn wach. Wi gɛt tu sɛt ɔf brek we wi gɛt fɔ tek. Dis program generally wi want fɔ lɛ i las fɔ 1 awa 30 minit. 30 minit fɔs ɔf dis wi tɔk, 30 minit ɔf di dɔkyumɛntri, 30 minit ɔf wi tɔk ɛn una yon tɔk as wɛl. So wi want fɔ si if wi kin ebul fɔ gɛt 1,500 only on one platform fɔs. 1,500. Wi de fa biɛn fɔs. It's like, Alpha, di we aw wi de si, especially na Facebook tide, i tan lɛk se a lot of pipul nɔ tu gɛt intrɛst. Dɛn want lɛ wi nɔ ple am tide. Bikɔs on Facebook, wi de gɛt 700, yu no. If yu kin jɔs tɛl mi, yu no, di platfɔm dɛn ɔl we wi dɔn put togɛda. Wi nɔ gɛt bɛtɛ yet. Wi dɔn gɛt lɛk 2,000, 3,000 rayt naw, ɔl ɔf di platfɔm dɛn. So it's like, sɔm pipul gɛt intrɛst, bɔt a lot of pipul dɛn, a nɔ shɔ, a nɔ se dɛn 2 dez ya dɛn yus fɔ wok in let. Sɔm man we de tink i dɔn dɔn, na in de kam, e, mi a let tide. So plis, dis wan wi nɔ wan lɛ di tren lɛf yu, bɔt i luk lɛk se wi nɔ gɛt fɔ wes di ɔda pipul dɛn tɛm. Wi gɛt fɔ bigin di bɔl rolling naw ɛn si wetin wi gɛt. Bai Bureh, aw pripia yu dɔn bi? Well, I'm always here. Bai Bureh na warrior, always. Dia, una gi mi tishu ba. I'm always a warrior. Una gi mi tishu. Warrior nɔ de pripia. Yu always sɛt. Aks kɔzin if i dɔn gɛt in tishu. Bikɔs yu de go ɔspitul we yu nɔ si. I dɔn gɛt in tishu. Kɔzin, yu dɔn gɛt in tishu. Yu no se dɛn Yeah. Ɔrayt, so wi de si tide, slay queen de kray, If dɛn mami dɛn de kray, if dɛn yɔŋ gyal, ol mami sɛf kin kray. Pɔpi dɛn. Wɛl, sɔm pɔpi dɛn kin mek fɔ nak yu kam. Yeah. Bɔt anyway, a bin de tɛl una sɔntin. Wi gɛt tu tin dɛn we wi gɛt fɔ tɔk abawt, nɔto tide, tumara. Bɔt wi want fɔ lɛ una ɛp wi. Wi si wan vidio de go ɔn na soshal midia we dis uman jɔs bɔn in pikin, put am insay plastik bag, i go trowe am. Ɛn dɛn dɛn si am. Fortunately fɔ di bebi, nɔ day. Ɛn wi ɔndastand se dɛn bin de fɔs fɔ tek di pikin. Sɔmbɔdi dɔn kam we gɛt siriɔs intrɛst ova da pikin de. Bɔt jɔs na pepa dis mɔnin, a jɔs de si frɔm, a nɔ no us pepa dis, a go wach egen, se dɛn dɔn put dis pikin na ditɛnshɔn, di ledi na ditɛnshɔn bikɔs ɔf i bɔn ɛn go trowe in pikin. Bɔt wi stil want mɔ infɔmeshɔn. If yu no bɔt dɛn ɛn yu no wɛda dis ledi de na polis steshɔn ɔ i de fri, wi want fɔ no bikɔs sɔmbɔdi want fɔ intavin ɔn da ishu de. Wi dɔn faynali visit da pikin wit di sayn langwej, da wi profɛshɔnal sayn langwej pikin. So wi dɔn tɔk to dɛn. Tɔk abawt ɛni ɔf dat rayt naw ɔntil wi dɔn wit dis program ɛn kam tumara, dɛn wi kin tɔk abawt am. Oke, wi dɔn go 1,381. So please like and share, like and share. And as well as yu de kam, if na di fɔs tɛm dis, nɔ fɔgɛt fɔ sɔbskrayb to wi chanɛl dɛn we yu de wach wi frɔm rayt naw. Wi go apreshiet yu so, so mɔch. If dat bi di kes, ɛksɛpt if Bible ɛn Alpha gɛt sɔntin we dɛn want fɔ se. If nɔt, fambul dɛn, gɛt sɛt. Bring wan glas nia yu if yu wach am tru di tɛlivishɔn. Wi nɔ want lɛ yu mis ɛni wan tin. Lɛ a tɔk am pan Krio, ɛn a go rid am bak. If di tɛknishan dɔn rɛdi, jɔs put fɔ wi di wɔnin. A go yuz di ɔpɔtyuniti tɔk am pan Krio. This program contains graphic images that may be disturbing to some viewers. Viewer discretion is advised. These images depict intense violence, injuries, or other unsettling scenes. If you are sensitive to such content, we strongly recommend turning off the program now. Please consider the potential impact of your emotional well-being before proceeding. Viewer discretion is essential to ensure your comfort while watching. If you decide to continue, we advise parental discretion for younger audiences. Your mental and emotional well-being is important to us. If you find any part of this content distressing, we encourage you to seek support or speak with a mental health professional. Thank you for understanding, and please exercise caution while viewing. Lɛ a tɔk am pan Krio. Dis program we wi de kam ple so rayt naw, we na dis Bloody Democracy dɔkyumɛntri, i gɛt bɔku vidio ɛn pikchɔ dɛn we i nɔ go gud fɔ plɛnti pipul dɛn, ɛspɛshali di wan dɛn we go gɛt fɔ wach am. So wi de kɔl ɔn yu, if yu fil se yu want fɔ wach am, di disishɔn de na yu an, na yu yon diskrɛshɔn fɔ lɛ yu kɔntinyu fɔ wach am. So dɛn imej ya so, na tin we gɛt fɔ sho sɔm amawnt ɔf vayɔlɛns. I gɛt fɔ sho plɛnti blɔd ɛn wund. Ɛn i gɛt ɔda tin dɛn we, i gɛt sɔmtin we wi nɔ no aw fɔ put am. Yu no, i lɛf to yu aw yu go gɛt fɔ si am. Bɔt egen, if yu fɛn ɔt se dɛn tin ya so dɛn sɛnsitiv, dɛn wan dɛn we yu de kam wach, wi de strɔngli rɛkɔmɛnd se mek yu kɔmɔt de saful, tɔn am ɔf, nɔ wach am atɔl. Yɛ, bikɔs dis program ya i rili, rili tɔf. Ɛn egen, wi de aks yu pliz fɔ mek yu kɔnsida di impakt we dis go gɛt fɔ gɛt to yu. If yu no se na yu wan de na yu os ɛn yu nɔ go ebul fɔ bia dis tin, duya, wi we de ple dis tin, wi kɔnsida abawt yu wɛlbɔdi wan. So duya, avɔyd. Bɔt if yu chuz fɔ kɔntinyu, wɛl, dan de sɛf, i de to yu. Tink ɔf wetin yu fɔ du we yu go de wach am so dat yu go bi vɛri mɔch kɔmfɔtebul. Bɔt egen, if yu disayd fɔ wach am, wi advays, ɛspɛshali fɔ dɛn wan dɛn, bikɔs dis program na fɔ 18 plɔs. Fɔ di wan dɛn we na maynɔ, wi de aks dɛn perɛnt dɛn fɔ lɛ dɛn ditamin wɛda dɛn pikin fɔ wach dis ɔ nɔt. Nɔto fɔ ɔnda 18 wi mek dis. Wi striktli mek am fɔ 18 plɔs. So, if yu gɛt ɛni prɔblɛm whilst yu de wach am in terms of your emotion, duya kɔl pɔsin we go kam ɛn tɔk to yu wantɛm. Bikɔs wi kɔnsan bɔt yu wɛlbɔdi wan. Ɛn wi de ɛnkɔrej yu fɔ at any point insay dis program we yu de wach am, if prɔblɛm wan de, it's either yu stɔp ɛn de kɔl pɔsin we go kam spik to yu bɔt mental health, professional dɛn psychologist dɛn. Yeah? So, They have been putting pressure to come out and protest. Of course, what happened yesterday was definitely not a protest. It was terrorism at the highest. The other time it was in Lunsar, another town, and another time it was in Makeni, Tombo, and we've lost lives in most of these instances. AK-47s, flashball cannons, and even sniper rifles. Heavily armed security forces cracked down on an opposition rally in Freetown. We are here to protest because we want a credible elections. All we are asking for, we don't have problem with the government of the day. We just want a credible elections. A nationwide curfew was imposed in Sierra Leone on Wednesday after anti-government protests turned deadly. Videos on social media verified by Reuters show large crowds of protesters and piles of burning tires. This video, obtained by Reuters, shows what is believed to be a policeman firing a handgun and tear gas. Jɔs we dɛn se SLPP dɔn win, 10 gallant men go ol am in front of in mama in pikin dɛn. Sansan dɛn, rep am ɛn nɔ tap de, go tek sansan, put am na in vagina bak, tɔk dɛn an insay in vagina, dɔmp awt in womb. Dɛn strip am nekɛd, dɛn bigin siŋ pan am na di tɔŋ. My mom died by the bullet of a gun. She was shot by one of the security officers who were at the APC party office on the 25th of June this year. Supporters of the opposition party All People's Congress, APC, staged demos accusing the Electoral Commission and its chairman Mohamed Konneh of alleged bias in favor of the ruling party. Arrests have been made of some of the youths dɛn we involved, ɛn wi ɔlso want fɔ se this is an act of This is Sierra Leone, a small country in West Africa with 7.5 million people. Its citizens have been tested in lots of ways. Civil war, Ebola outbreak. A dedicated cemetery has been set up where Ebola patients can be buried safely. This outbreak has the highest number of cases and deaths and the widest geographical spread ever known. Mudslides. It overshadows any lingering hope for the missing. Mothers and sons, fathers and daughters, hundreds gone. There was nothing to do but dig, however long the odds. A frantic scramble, but it was not the living they rescued, but the dead they recovered. COVID-19 and extreme poverty. But the people remain more resilient than ever before. In 2018, former President Ernest Bai Koroma of the All People's Congress, APC, handed over power to his successor, retired army personnel, President Julius Maada Bio of the Sierra Leone People's Party, SLPP, who won the elections. We want to take this opportunity to thank His Excellency, the outgoing President of the Republic of Sierra Leone, Dr. Ernest Bai Koroma, who should be given an applaud for his service to this nation for the last 10 years. President Bio's New Direction Manifesto promised Sierra Leoneans a better path for governance and development. But in his first 5 years, the country's human rights record has suffered a huge setback. This has been captured in several human rights reports. Forces cracked down on an opposition rally in Freetown. Days before heading to the polls, dozens of protesters had been calling for the head of Sierra Leone's Electoral Commission to step down. Just as its title, this documentary is bloody. We use news clips, social media videos, and footage of some of the key human rights violations captured from various parts of the country by eyewitnesses. We also use journalism ethics to capture the realities as documented. Hence, viewers' discretion is advised in some of the scenes of the documentary. My name is Alpha Kamara, a Sierra Leonean journalist, writer, filmmaker, and communications expert based in the United States. President Julius Maada Bio has not been happy with the opposition since he took up office. Mek Ernest no se he is not the president of the Republic of Sierra Leone. He is the former president of the Republic of Sierra Leone. And if i deserve respect and want respect, i fɔ kɔmɔt fɔ ayd biɛn da finga we de pen pipul dɛn fɔ de kɔz prɔblɛm na ya, and stand as a statesman, dɛn wi go kɔl am yɛs sa. Bɔt if nɔto da wan de, una go yɛri se yɛs, di fɔma prɛsidɛnt, wi dɔn put am sɔm say we i nɔ fɔ de. He has also made several statements against protesters and opposition party members. Maada Bio accused his opponents of planning to cause chaos. Before August 10th, they had severally identified themselves on social media as APC warriors, PPP, and persons who are determined to capture political power even at the cost of hundreds of lives. Six. They, their sponsors, and their collaborators will not go unpunished. The protests are some of the most violent Sierra Leone has seen in peacetime. The government says the opposition is to blame, but the opposition rejects that accusation. They say the government's bad economic policies are responsible. The government came into governance in 2018 on a pedestal of trying to promote human rights, to uphold the constitution, and to make sure civil liberties in our country are recognized and protected as clearly defined in our 1991 Constitution of Sierra Leone. Unfortunately, the very day they came into governance, they dashed the hopes of Sierra Leoneans who had hitherto clamored for a change in comparison to the previous government by saying they will come to make sure they respect the constitution. Unfortunately, we saw the contrary. And that, of course, we are able to see from repeated credible international reports, whereby Amnesty International, for instance, as well as the US State Department, in their 2022 reports on the state of human rights in Sierra Leone, indicted the government for giving a lip service to human rights issues. This was not a protest against the high cost of living occasioned by the ongoing global economic crisis. The chant of the insurrectionists was for a violent overthrow of the democratically elected government. There is a political undertone to what is happening. It was not a protest, as you can see. Five people were killed, hacked to death in the crudest of ways. But the opposition party, the APC, has said that they have had nothing to do with this. Yes, that is what they would normally say, but almost all of those involved are from the party. His wife, First Lady Fatima Bio, has also made similar comments. Wi biliv se ɛnibɔdi we na SLPP na in na tru Sierra Leonean rayt naw. Yes. But we now have a bigger goal. But Madam First Lady, a go se mek wi de was wi dirty linens in house. And some of the things we say will be used against us because they are authoritatively coming from us. These statements have been attributed to some of the brutal responses against protesters and opposition party members by either security forces or ruling party supporters. AK-47s, flashball cannons, and even sniper rifles. Heavily armed security forces cracked down on an opposition rally in Freetown. Unlawful killings, arrest and detention of opposition members, government security excesses, crackdown on protesters have all been rampant during this period. Don't quote me, quote the US State Department report on Sierra Leone in the last 5 years. The report says, among other things, impunity remained a significant problem in the security forces, notably in the Sierra Leone police. Presidential guards have also been part of the problem. Yeah, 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 yeah. Si dis, a se fɔ Tolongbo dɛn mɔ. A se ni Bush Sheikh. A se na Iron Brush. Wednesday, April 29th, 2020, heavily armed Sierra Leone's presidential guards stormed the Pademba Road Correctional Center in Freetown and opened fire on unarmed prisoners who were protesting their safety from COVID-19. First, a government spokesman said seven prisoners died after an attempted jail break. A month later, the government said 31 prisoners died in the incident, including one prison officer. Reports from other independent sources said over 100 prisoners lost their lives in the incident. Wɛl, wan tin a de se, di ishu na Pademba Road, it was orchestrated. Pademba Road was peaceful until mi ɛn Barlow go insay jel. Dɛn de sɔfa wi, bikɔs it was politically motivated. Bɔt wetin dɛn du, dɛn tɔn di sɔfanɛs naw to di ɔdinari inmet. Dɛn alaw dɛn fɔ ple futbɔl, dɛn kɔt am ɔf. Dɛn de alaw dɛn fɔ lɛ dɛn gɛt visit, dɛn kɔt, stɔp visit jɔs bikɔs ɔf mi ɛn Barlow kɔn tɛl dɛn stɔp lɛ pipul dɛn gɛt visit. Dɛn bin opin shɔp, usay man de bay wata ɔ bay sigarɛt ɔ bay bred ɔ bay bɔta, dɛn stɔp ɛvritin. So di jel bikɔm tense. Di oyibo dɛn bigin opin jel. Nɔto dɛn nɔ lɛk wi bin de, wi nɔ de kɔmɔt na do, bɔt dɛn dɛn bigin opin jel fɔ dɛn, instead of 7 o'clock, dɛn go se dɛn 9, 10. I kam to a tɛm, my brɔda, dɛn go kɔs mi ɛn Palo in mama frɔm dɛn 7 p.m. to 10, te dɛn 3, 4. Bikɔs di oyibo dɛn se na wi mek dɛn de sɔfa na jel. Wi go ɛn dɛn mek dɛn sɔfa na jel. So within dat tɛm we dɛn de agyu, mi dɔn klem egen. A dɔn si di soja dɛn, which I know all of them from Presidential Guard, a si we dɛn kam diplɔy. So naw a kɔl Sani Paul, a se, dis jel brek. Bikɔs naw a se, wɛl, una nɔ go nɔ, a se sojaman dɔn go insay. A se dɛn dɔn plan fɔ kam kil. So wi disayd fɔ chenj di sɛl, usay wi bin de aydɛntifay as militri mɛn, wi no se wi na tagɛt. So wisɛf chenj usay dɛn no se wi de. Wetin dɛn du fɔs? Dɛn bigin faya tia gas insay di yad fɔ smok di tin. That is where a si tin we a nɔ ivin si during di wɔ we a fɛt. Sporadic firing. Dɛn de faya pan unarmed inmate lɛk we, ivin if na yu ɛnimi ol wɛpɔn, yu dɔn put am dɔŋ, yu nɔ de faya to am, dɛn kayn de faya so. We a se dɛn de faya mɔtalman dɛn lɛk we if mɔnki de ɔp stik, yu tinap ɔnda, yu de faya. Na so inosɛnt pipul de fɔdɔm. Na so dɛn de fɔdɔm. Dis nɔto se na lɔng renj o, in di shɔt renj, dɛn de faya, dɛn de go nɔt jɔs awtsayd we dɛn de rɔn, dɛn de go insay di blɔk dɛn. An independent report from Prison Watch, a local rights group, was never made public because it exposes gruesome details of the incident at the Pademba Road prisons. Amnesty International, in a statement on the incident, said the riot showed that prisoners were becoming increasingly desperate at the government's inaction to protect their right to health. Amnesty added that there must be a prompt, thorough, impartial, and an effective investigation into the reasons that led to the riot and the heavy-handed response from the security who used live ammunition to kill dozens of prisoners. Yu no, di simpati ovakɔm mi. A se, wat? Di sojas, trained soldiers and OSDs, dɛn kam insay prizin, unarmed inmates, dɛn kam yuz dis tayp ɔf fayarin fɔ kil inosɛnt pipul dɛn. Lɛk Tani Bola, of course, nɔto fayarin kil am, na bit dɛn bit am, dɛn chap in men ven, dɛn lɔk am insay sɛl te i blid te i day. Nɔto, yu no se dɛn faya am, we dɛn nɔ ivin faya am, we dɛn ol am, dɛn bit am, dɛn chap in fut, dɛn lɔk am na sɛl, i blid de te i day bay insɛf. Ɛn many other people, na so dɛn du dɛn, dɛn bit dɛn to death. So we saw everything coming. We di plan dɔn fel, di tin dɔn go naw, dɛn dɔn no se di jel, di prizin dɔn gɛt prɔblɛm. Naw, dɛn no naw se, afta dɛn dɔn du ɔltin, dɛn dɔn si ɔl di bɔdi dɛn, dɛn no se I was not there, Paolo Conteh was not there. Usay de na sɛl, mi plɔs ɔda inmet dɛn plɔs di ɔfisa dɛn de gad wi, dɛn kam, na mi dɛn de kɔl, di soja dɛn, "Koita, Koita, Koita, Koita." Usay una de, bɔt di fɔs wan we dɛn kam, a no dɛn ɔlrɛdi, a no se na lɔj dɛn kɔmɔt, I didn't answer. I kept quiet, a tɛl dɛn se una lɛf dɛn. So we a si di ɔda wan dɛn we a no, dɛn dɔn gɛt miks, a dɔn si miks pipul dɛn, na a tɛl Paul, a se, lɛ mi kɔmɔt na do. Whatever tin apin, lɛ i apin pan mi. So we dɛn kɔmɔt, na mi kɔmɔt kwik, fɔ lɛ dɛn nɔ no di sɛl we a kɔmɔt. Na a kɔl wan pan di soja dɛn, Senesi, a se, "Senesi, a de ya." Wan soja, Batia, by the name of Batia, de na lɔj. Bitwin di soja dɛn, a de bitwin dɛn naw, di frɛms, we na sɔm dɛn we dɛn no se dɛn nɔ fɔ. A se, "Batia, na mi de faya pan." A se, "Na mi de kɔk wɛpɔn fɔ." A se, "Faya." Bikɔs a no se i no mi, i no ɛgzaktli se mi nɔ de ple gɔn. A se, "Faya." So a de bitwin in ɛn Senesi, di ɔda soja kɔk fɔ am, i se, "Faya." I se if i faya, a de faya. Na a tɛl Senesi, a se, "Lɛf am." A se, "Faya." A se, "Faya." So dɛn tu kɔk wɛpɔn naw, dɛn pɔynt, a de bitwin dɛn. So na mi gɛt fɔ ivin ol dɛn wɛpɔn naw, kam dɛn dɔŋ. A se, "No," a se, "Lɛf am." Batia, faya. Na mi de kɔk. Critics have denounced shrinking civic liberties under his rule and an excessive use of force to silence protests. 3 months later, six victims were buried in cold blood. As dis Evangelist Samson, as una de si lɔt ɔf pipul dɛn de na rayt naw fɔ kam ɛn witnɛs di tri bɔdi dɛn we dis wikɛd, atles, wan prɔsɛn gɔvmɛnt dɔn du. Ɛvribɔdi de kray, ɛvribɔdi de kray. Dis na di las bɔdi dis fɔ Mampong. Dɛn wi ɔl bin no se, akɔdin to dɛn, dɛn se na siks, bɔt di fayv kɔmɔt Makeni. Dis na unknown bɔdi. Hassan is lucky enough to be alive, but was left paralyzed. A de jok se we mi fɔl pan dis Makeni incident. Dɛn shut mi frɔm mi bɛksɛd. We dɛn ambɔg mi spayn, ɔp to naw, mi spayn sɛf stil de at mi. A de fil mi spayn. Mi fut de a ɔl a de fil pen pan mi stil, ɛn i stil de at. A nɔ no usay fɔ misɛf, Pasa Du Support, dɛn onli kishik nɔmɔ. Bɔt a nɔ no usay fɔ misɛf. In May 2020 in Lunsar, youths also protested the government's move to cancel the license of a mining company that provided hundreds of jobs to some of them. They burnt tires and blocked roads in protest. When security forces intervened, two youths lost their lives in the incident. Few days later, in Tombo, a fishing town also in the north, fishermen in the fishing community protested a government measure to reduce the number of fishing boats at sea from 90 to 10 per day due to government COVID-19 restrictions. The information was not properly disseminated. Seven people lost their lives in that protest from a joint police and military operation. A nationwide curfew was imposed in Sierra Leone on Wednesday after anti-government protests turned deadly. Videos on social media. All these events, plus the economic hardship facing the country, forced citizens and opposition members to become more determined to protest than ever before. This was what manifested on August 10th of 2022. Citizens protested the economic hardship and human rights violations in the country. As usual, the protesters met with stiff and bloody resistance from the security forces. Amnesty International collected testimonies alleging excessive use of force by security forces to crack down on protesters in Freetown, Makeni, and Kamakwie in August 2022, in which more than 20 protesters and bystanders were killed, including at least two women and six police officers. As if that was not enough, 2 days after the riot, an opposition social media activist, Hassan Dumbuya, popularly called Evangelist Samson, was gunned down in broad daylight by government security forces in his hometown of Makeni. His corpse was taken away by the killers. The police, in a press release, said the youth attacked them and died in a crossfire. As a matter of fact, been very, very conscious of our obligations, international obligations. Human rights is one, and we have provided protection for everybody in this country. The rights of people should be respected. Hassan Dumbuya, known as Evangelist Samson, was killed. And some people have suggested that it looks like you are going after your perceived enemies. I have a duty to provide security for this country, and I pay attention to that. I have a duty to deliver development to this country. I pay attention to that. So little braggarts who make noise on the social media never attract my attention. I only came to know about Evangelist Samson now. So I cannot say he's an opponent, as a matter of fact. What about the killings? The police have been conducting raids and there are reports of killings. All the others have been arrested. They are being investigated. None of them were killed. In his case, I heard there was an exchange of gunfire, and it was in that process that he sustained injuries that led to him bleeding to death. As dis Evangelist Samson, as una de si lɔt ɔf pipul dɛn de na rayt naw fɔ kam ɛn witnɛs di tri bɔdi dɛn we dis wikɛd atlɛs wan prɔsɛs gɔvmɛnt dɔn du. But what's the president's view in all of this? What happened yesterday was definitely not a protest. It was terrorism at the highest. We have a few Sierra Leoneans who live in the diaspora who have threatened to unleash terror on Sierra Leone on several occasions. They will incite unemployed youth on this part in the country. And on several occasions, we've had these episodic eruptions of violence. The other time it was in Lunsar, another town, and another time it was in Makeni, Tombo, and we've lost lives in most of these instances. Demonstrators had taken to the streets of Freetown out of frustration at worsening economic hardship and a perceived lack of government support. Shrinking civic liberties under his rule and an excessive use of force to silence. The bodies of the victims were never handed to their families for burial. They were buried by the government after being kept for over 2 months. I feel so disheartened, depressed, very unhappy. A nɔ api at ɔl wit di disishɔn ɔf di gɔvmɛnt we dɛn tek fɔ kip wi pikin dɛn ɔp to naw fɔ 2 months and some days. Ɛn naw dɛn de kam se wi de go bak. A nɔ fil api about that. It caused a lot of trauma. It caused a lot. It make the family just shattered. Along the lines of this bloody democracy, several government critics and opposition members have been arrested, detained, and jailed. Popular rap musician and government critic Alhaji Bah, also called Boss LAJ, has been jailed for 9 years for robbery and assault. He has denied all the charges. Boss LAJ has been very vocal and critical about government excesses since President Bio took up office in 2018. Opposition politician Mohamed Kamarainba Mansaray has also been jailed for 32 years for having sex with a minor. He has also denied all charges. Female opposition politicians, including Femi Claudius Cole, was also detained for calling on women to protest for their rights. But I think the women, they are there. They have been pushed to the wall. Di uman dɛn de de. Dɛn de at a point naw we a nɔ fil to se ɛnibɔdi fit push dɛn ɛni further. Luk di soja dɛn. Sɔm sidɔm. Dɛn we a de fim, dɛn se mi nɔ fɔ fim. A de insay mi os. Yu si? Yɛs, i se mi nɔ fɔ fim. Mi nɔ fɔ fim. A de na mi yon os. Rayt naw, a de fim frɔm mi dining room. Another female politician who has also been in and out of the police and the courts is the opposition party mayor of Freetown, Yvonne Aki-Sawyerr. In all these events, the role of security forces, especially presidential guards, in killing civilians and opposition party members has been vital. Even during campaigns leading to the 2023 elections, the forces' neutrality was cautioned. And I have always referred to our democracy as a fledgling democracy. The reason for that being, up to this point, nobody has been held accountable, including the Sierra Leone police, even though we have seen investigations mounted by the Independent Police Complaints Board because of the reckless way the Sierra Leone police has been using guns and bullets on innocent civilians. Nobody has been held accountable. I haven't seen a reason whereby people will be arrested just because of their political views. We have seen people being arrested in my country, Sierra Leone, just because they went on radio and television to say, "You know what? We will make sure we invoke a level 3, whereby we can use all democratic means to make sure we unseat the current government prior to the 2023 elections." The next thing is people were invited to the Criminal Investigations Department. We have also seen somebody like even who was mentally challenged, just because the person expressed opposition to the views of the president, that person, instead of being taken to a mental health facility, was arraigned before the courts. You can see the systemic intimidation and the killings. When people were exonerated from the judiciary and when they were sent on remand at the Pademba Road Correctional Center, you can see that the government will also unleash violence there, as we saw in what happened at the Pademba Road killings, wherein up to this point, civil society, progressives or human rights organizations in and out of Sierra Leone have called for the government to establish an independent investigation into what really transpired at Pademba Road. Instead, the government very surreptitiously just allowed the correctional services to do an internal investigation. And people have bashed that to say, "You know what? The correctional service is complicit in the killings at Pademba Road, and what we call for is an independent body." The same thing happened after the August 10, 2022 killings of innocent civilians, including six police officers, whereby after the fact, the government established what I refer to as a phony investigation, because most of those people co-opted into that committee had already taken a position that toed the line of the president by saying it was an attempted coup and that the APC was a terrorist organization. Wɛl, dat na di dɔkyumɛntri we wi dɔn wach, pat 1 ɔf di dɔkyumɛntri, ɛn pat 2 go surely or definitely kam, yu no, ɛn dɛn wi go si if wi go gɛt di ɔda ɛpisod dɛn as tɛm de go. Bɔt wi go tɛl una leta, yu no, nɔto tide, wɛn di sɛkɔn pat ɔf dis dɔkyumɛntri go kam ɔp. Dis na jɔs smɔl. Yu no, a no se plɛnti tin dɛn de we misin, ɛn wi de kɛr dɛn. Nɔto dat wi fɔgɛt dɛn, bɔt wi de kɛr dɛn. Bɔt so yu gɛt fɔ tɛl wi wetin yu tink bɔt dis dɔkyumɛntri. Wi nɔ gɛt bɔku tɔk fɔ tɔk egen. Bɔt egen, fɔ lɛ wi kɔntinyu fɔ de put dɛn dɔkyumɛntri ya togɛda, yu no, kɔst a lɔt in terms of the equipment ɛn di tin dɛn we wi de yuz fɔ du dɛn. So di sɔftwia dɛn, wi de stil ɛnkɔrej yu fɔ kindly sɔpɔt wi tru Zelle, Cash App, Apple Pay, MoneyGram, Ria, ɔl dat de. Na to wan nɔmba, Sista Admin. Na yu de sɛn ɛvritin to, Sista Admin de put am togɛda fɔ wi. Ɛn as wi de tɔk so rayt naw, bay di tɛm, a tink Sista Admin go tray fɔ put tin dɛn togɛda. Let's just watch too quickly and see if i dɔn. Yes, let me just see quickly. Yɛs, oke. So i go gi wi leta wetin na di letɛst we wi gɛt with regards dis. Yu no, bɔt Baibul, lɛ a kam to yu bifo a go to di wetin. Yu wach dis dɔkyumɛntri. Na tin dɛn we a lɔt ɔf pipul bin dɔn si, bɔt dis tɛm arawnd, dɛn du am in a very professional way. Yu no, in a very good document fɔ mek ɔda pipul go gɛt aksɛs fɔ si am, yu no, in a professional way. Yu no, tek into consideration wetin yu si, wetin yu tek. Well, of course, To stat wit, di dɔkyumɛntri jɔs chenj mi mud, ɛn i tek mi bak to tin dɛn we wi dɔn si durin di wa, we wi nɔ ɛkspɛkt ɛn tink se wi fɔ si dɛn in an elected president, as wi ɔl se, sɔmbɔdi we dɛn ilɛkt, yu ɔndastand, we pipul dɛn go awt, dans, vot fɔ i kampen pipul dɛn, i gɛt manifɛsto, ɛn i gi in prɔmis dɛn to pipul dɛn. All of a sudden, fɔ mek i ebul achiv wetin i want frɔm di pipul dɛn, ɛn fɔ kam gi dɛn dis pebak we wi put togɛda so tide, de sho pipul dɛn. A nɔ bin ɛkspɛkt se so mɛni Sierra Leoneans dɛn we lɔv di kɔntri, we want fɔ si pis na di kɔntri, bin de ɛkspɛkt sɔm ɔf dɛn tin ya. Onli those we wi kin se di few chosen wan dɛn we de ɛnjɔy, bɔt bikɔs dɛn de ɛnjɔy, dɛn nɔ ebul no di ugly part of dis gɔvmɛnt. Na dɛn de si dɛn tin ya, dɛn no di rialiti. Dɛn no di pens, dɛn no ɔl wetin pipul dɛn de go tru, bɔt bikɔs ɔf wetin dɛn de gen momɛnt, dɛn nɔ jɔs disayd fɔ kia bɔt dɛn kayn tin de. Bɔt as wi se, dis na di fɔs pat, yu no, dis na jɔs di fɔs pat insay di dɔkyumɛntri, ɛn a nɔ fil se a gɛt mɔch fɔ se. Mebi ɔda tɛm a go tɔk mɔch, bɔt fɔ naw, mi mud de jɔs de lɛk aw i de so. Til dɛn, a rɛst mi kes fɔ naw. All right, thank you very much, by the way. Alpha, thank you, thank you for this wonderful work. And I'm pretty sure a lot of pipul dɛn appreciate am, bɔt wi go no wɛda dɛn appreciate ɔ nɔt wɛn wi opin fon layn fɔ lɛ wi jɔs gɛt dɛn views. Ɛn na dɛn go gɛt Yeah, thank you. criticize wi as well. Yes, go ahead, Alpha. Yeah. Yeah, thank you, thank you. So yeah, fambul, una jɔs wach di pat 1, ɛn lɛk a se earlier, a wan tɛl tɛnki to the Association for the Restoration of Democracy, we na sɔm Salon ɔganayzeshɔn, nyu wan, we most ɔf dɛn de abrɔd. Yu no, a nɔ kɔl dɛn nem individually, bɔt di ɔganayzeshɔn, Association for the Restoration of Democracy. Yu no, na dɛn mi initially diskɔs di aydia fɔ dis dɔkyumɛntri bifo leta a tek am to dis lɛvɛl usay i de so. So lɛk a se, dɛn gi sɔm sɔpɔt fɔ di dɔkyumɛntri, but just a small kind of support. Oke. Bɔt tɛnki to ɔl una we dɔn sɔpɔt. A wan tɛl dɛn tɛnki, lɛk a se, initially wi diskɔs di aydia, ɛn dɛn ɔlso kɔnsɛnt ɛn gi dɛn yon sɔpɔt to dis. Bɔt fɔ di ɔda pipul dɛn bak we de gi dɛn smɔl smɔl sɔpɔt as wɛl ɔl ova, una tɛnki, una de sɛn am to wi yad, bikɔs wi gɛt fɔ kɔntinyu dis. Ɛn una yon, una dɔn si. So fɔ pipul dɛn we fil se sɔntɛm wi bin jɔs de tɔk ɔ jɔs wan tɔk, ɔl wetin una si so na realities on the ground. Na in mek wi nɔ yuz sɔftwia fɔ gi graphics ɔ fɔ gi sɔntin. Wi disayd fɔ yuz di raw footage of some of the things dɛn we apin. Ɛn mɔ de, mɔ de, plɛnti mɔ de, a de tɛl yu, yu no, we pipul dɛn nid fɔ si. Wi jɔs nid fɔ tɛl di kɔrɛkt stori. Yu no, it's sad. Lɛk a se, ivin we a de ɛdit am, at some point a kray wan ɔ tu ɔ tri tɛm, bikɔs ɛnibɔdi we na human being we rɛspɛkt human layf ɛn human rayt, yu no, ɛn ivin yu we dɔn wach dis fɔ di fɔs tɛm, tɛl mi wetin yu fil if yu na pɔsin we rili gɛt kɔnsan fɔ human layf ɛn human rayt. Bikɔs most ɔf dɛn wan we dɛn kil so na jɔs ɔdinari pipul. Ɔdinari pipul. Sɔm man go protɛst bikɔs tin tranga, yu no, yu nɔ gɛt natin fɔ it. Sɔm man go protɛst bikɔs ɔf jɛnareta. So dɛn go tek am na dɛn an. Sɔm man go protɛst bikɔs dɛn dɔn stɔp dɛn bot dɛn. Se nɔ, dɛn fɔ ridyus di bot dɛn bikɔs ɔf COVID. All of that is about information and dialogue with the public. Bɔt unasɛf dɔn wach, lɛ a nɔ tɔk mɔch, a wan lɛf am to una. Ɛn a lɔv lisin to wetin una gɛt fɔ se. A de not dɔŋ di pɔynt bikɔs a go ɔlso ebul rispɔnd to sɔm ɔf una kwɛstyɔn ɔ kɔmɛnt ɔ kɔnsans. Yeah, una tɛnki. Over to you guys na wi yad. All right, so I think bikɔs ɔf wetin na di sistɛm tide, i go difikɔlt fɔ projɛkt di nɔmba. Bɔt most ɔf una dɔn si wetin ɛgzakt, wɛl, a nɔ no. Most ɔf una no di nɔmba. So jɔs sɔri bɔt dat. Wi go kɔl di nɔmba bay mɔt tide, bikɔs ɔf wan ɔ tu ɔda rizin. Bɔt pliz, yu kin kɔl, yu we sabi di nɔmba, ɛn jɔs gi wi, yu no, yu yon opinion bɔt dis tin we wi jɔs dɔn primiɛ fɔ yu tide. Ɔrayt, kɔl ɛn tɛl wi wetin yu tink as yu gɛt 1 minit, 30 sɛkɔns. Ɛlo, kɔla, yu nem ɛn usay yu de kɔl mi frɔm? Yeah, good evening, na mi. A de kɔl frɔm Germany, Berlin. You're welcome on the show. Go ahead. Man, man, dis tin sɔri o. Yu no, it's very sorry, man. Yu no, wi de pre fɔ jɔstis, man. Yu no, by the grace of God. By the grace of God, justice, man. Man, thank you a lot, man. Man, thank you, man. Good job, man. Yu no, i piti, man. Yu no, a jɔs ɛnta, a se mek a wach una program. Yu no, man fil it, man. Yu no, i piti, man. Yu no, nɔ go tek kɔntrol, bra. Yu no, by the grace of God. Ɛni mɔ, a jɔs wan se. Thank you, man. God bless you. You too, man, you guys, man. Bye-bye. Hello, caller. Yu nem ɛn usay yu de kɔl mi frɔm? Yelele. Papa, wi de tɛl yu tɛnki. Papa, wi de tɛl yu tɛnki. A nɔ go tɔk natin. A tɛl Papa Gɔd tɛnki. A tɛl Papa Gɔd tɛnki. A tɛl Papa Gɔd tɛnki. Tide a si mi brɔda bak. A tɛl Papa Gɔd tɛnki. Papa, a tɛl yu tɛnki. A tɛl yu tɛnki. I rest my case. Thank you. Bye-bye. Thank you. Hello, caller. Yu nem ɛn usay yu de kɔl mi frɔm? A de kɔl frɔm Riyadh. You're welcome, ɛn yu gɛt 1 minute seconds. Sɛnga Pierre, Alpha rili sho wi se i nɔto di ɔda Alpha dɛn. I nɔto Alpha Kani, i nɔto Alpha Saidu. I rili tek in tɛm fɔ put ɔl dɛn tin dɛn togɛda. Job well done. Yu rili pruv am se yu nɔto Alpha Kani, Alpha Saidu. Yu na di bɛtɛ Alpha. Thank you. You're welcome. Hello, caller. Yu nem ɛn usay yu de kɔl mi frɔm? Reduce the volume of your set. Yes, you're live. Yeah. Hello? Please reduce the volume of the set we yu de lisin di program frɔm. Oke. A de kɔl frɔm Belgium. Go ahead, yu gɛt 1 minit. Yɛ, dis tin ya we a si tide, a bin de rid a lot, bɔt na tide a si actually we, yu de yɛri mi? Wi de yɛri yu. Yeah, go ahead, go ahead. Jɔs ridyus di sɛt, myut di sɛt we yu de wach wi frɔm, ɛn dɛn yu tɔk. Wi de yɛri yu. Oke. Oke. Dis ia, bikɔs wi gɛt fɔ dɛmɔnstret, wi dɔn dɛmɔnstret ɔl ova. A de Yurop naw, na Berlin sɛf de. Wi dɔn dɛmɔnstret ɔl ova. A op se dis dɛmɔnstreshɔn we wi dɔn mek, plɔs di wan we dɛn de mek na Salon, plɔs una ɛfɔt, a op se wi go sɔksid fɔ rimuv dis man ya na pawa. I nɔ rili fit pawa. I nɔ rili fit. Tu mɛni kilins, na chaos go ɔn na di kɔntri. Wi no se he is not a ruler. He cannot be a ruler. He can never be a ruler. Wi have to tray wi bɛst fɔ pul am bifo i tu let. All right. Thank you. Thank you very much for your Hello, caller. Yu nem ɛn usay yu de kɔl mi frɔm? Yeah, this na Kwaji. I call from Blama Junction. You're welcome. Go ahead, you get 1 minute, 30 seconds. Well, thank you so much. Alpha, thank you for the time. Dis remind pipul dɛn of during the war time. Ɛn dɛn wi gɛt a journalist we dɛn kɔl Soriot Samuel. We prodyus wan ɔda dɔkyumɛntri we dɛn kɔl am The Cry Freedom Go Play Better. Yɛ. Wɛl, wi ɔl yɛri dis ya we di prɛsidɛnt kam sidɔm wit pipul dɛn tɔk se, e, polisman we nɔ bin ol gɔn. Dat mek sivilian dɛn ol dɛn tin, dɛn bit dɛn, dɛn kil dɛn. Aw ɔltɛm yu go sidɔm wit pipul dɛn, de lay lay pan pipul dɛn, pipul dɛn nɔ de si di rialiti wetin de apin. Ɔl di ɛvidɛns dɛn de. Wɛl, wi de pre se mek tranquility kɔntinyu fɔ de na wi kɔntri. Mek di rayt lidas dɛn kɔm. Una thank you very much. Thank you, brother man. God bless you. Hello, caller. Yu nem ɛn usay yu de kɔl mi frɔm? Yes, Governor, good evening. How everybody doing? We thank God. You're welcome on the show. Go ahead. At first, we tell you thank you for all this together. But wetin wi du na Salon? Wetin wi du to dis Bio family? Dis Bio family nɔ gud family. Bio family nɔ gud fɔ di kɔntri. Bio family nɔ gud o. Bio family nɔ gud fɔ di kɔntri. Bio family nɔ gud fɔ Salon. Bio family nɔ gud fɔ Salon. Bio family nɔ gud o. Papa God fɔ Liberia, nɔ kip dis man fɔ di nɛks 10 ia sɛf na wi kɔntri egen. Papa God, ya. Liberia, nɔ kip am na wi kɔntri 10 ia sɛf, Papa God. Na wi bin se wi wan chenj, Papa God, wi nɔ wan chenj egen. Chenj dis wan fɔ wi na, Papa God, na bring fɔ wi sɔmbɔdi we gɛt sɔri at. Dis is sad, dis is sad. Di nɛks tin, yu nɔ bɔn am, ɔ yu nɔ bɔn pikin ɛmɔ. Anyway, man, thank you, thank you. Take out. Thank you. God bless you. Hello, caller. Yu nem ɛn usay yu de kɔl mi frɔm? Yes, well, thank you, thank you. I'm really, really touched by this video. Okay, so please, wi want fɔ yu ridyus di volyum of yusɛf kwik. I de kɔl frɔm London. A want fɔ tɛl una tɛnki, tɛnki, wi brɔda in America we mek dis tin pɔsibul wit Restoration for Democracy, Association for Restoration for Democracy. A nɔ no aw a fil, rili, bikɔs we wi kin de si dɛn by part, yu no, wi kin de si dɛn pieces there, pieces there. Wi nɔ no di efficacy, di heaviness of the weight of the crime we dis prɛsidɛnt dɔn kɔmit na wi kɔntri. Bɔt naw, we una dɔn mek am in wan compact way, yu de si di rial atrocity. Ɛn dis, i nɔ ivin fa frɔm wetin apin na Rwanda bitwin di Tutsis ɛn di Hutus. Although not to ethnic cleansing, bɔt we yu wach at am, di kraym ɛn wetin committed, I mean, it's just heart-rending and sad. And I just want to also recommend that if una ebul, fɔ lɛ wi de commemorate a day fɔ sɛlibret such type of tin we dɔn apin na wi kɔntri. Just a day of all this atrocity. Yu no, we Sierra Leonean wi go sidɔm, wi tink bak, wi gɛt a day we wi go mourn, se dis na di de fɔ ɔl wetin apin na wi kɔntri. We wi go tek am lɛk se dis, bikɔs as yu sɛd, wi nid fɔ fil, although sɔm of wi, wi relative nɔ de de, bɔt dis na wi yon kɔntri, brɔda. Dis na wi yon pipul dɛn dat dɛn dɔn day so. So if di Association for Restoration for Democracy dɛn gɛt a day we wi de commemorate, a biliv se i go bi a very, very good impact. God bless you. And I pray that all the episode we una gɛt fɔ du, God go provide di resources we una nid. Una tɛnki, tɛnki fɔ wetin una du. And God bless una. Yeah? God bless you too. Thank you, brother man. All right, family members dɛn, wi de tek 10 calls straight. 10, please. Wi de tek 10 calls. Kɔl ɛn tek pat na di program. Tɛl mi wetin yu tink bɔt di documentary. You're welcome on the show. Yeah. Una good evening. How are you? Yeah, well, thank you for doing for good work. Thank you, PNM, with Auntie Admin, Madam Admin. Thank for una today, the one, the most fearful and understandable music, the same musician, Dr. Nice. If una lisin am, una go fɔ animal farm, yeah? Thank you very much. God bless you, man. God bless you, brother man. Hello, caller. Hello. Hello, good evening, guys. How are you? Good evening. I'm calling with heavy heart. All right, you're welcome on the show. Go ahead. Oh my God. It's just a flashback. Yeah, ridyus di volyum of yusɛf smɔl mɔ, yeah? Flashback, yeah. Seeing all the gravity we apin na mi kɔntri. And mi peer, my boy, Alpha. Thank you, guys. Na tin we wi nɔ go ɛva fɔgɛt in history. Wi bin si di wa we bin kam. E jɔs bring ɔl reflection back with all its gravity. Look at Jibo. Yeah. And dis man stil sidɔm de difɛnd insɛf, ivin we dɛn tɔk bɔt Evangelist Samson. Dɛn se i nɔ no am, i just heard about that. Are you kidding me? Anyway, I can't express how I'm feeling now. All right. Thank you. Thank you, guys. Thank you. Hello, caller. Yu nem ɛn usay yu de kɔl wi frɔm? Hello, good evening. How are you? You're welcome on the show. Go ahead. Yɛ, una tɛnki. A jɔs de sho mi appreciation to una, wetin una dɔn du. It's really a sad day. It's so scary, so fearful. But again, wi appreciate una bikɔs most of these clips wi go kip am na di memory, wi go kip am for the rest of our lives. Sɔm ɔf wi, wi go kip am in a disc, wi go remind wi great great granpikin dɛm. Jɔs de appreciate una, jɔs de tɛl una tɛnki. Jɔs de tɛl una tɛnki. Lɛ Gɔd blɛs ɛn ol una pikin dɛm. Amen. Amen. Thank you so much. All right, thank you. Hello, caller. Yu nem ɛn usay yu de kɔl wi frɔm? Yeah, good evening, Riyad. Good evening. My name is Septimus. Yeah, I call from Lumley. All right. Go ahead and raise your voice small so pipul dɛn de yɛri yu, yeah? Di brɔda, actually, mi we a wach dis tin, rili, rili happy. If yu we nɔ ɔndastand bɔt dis, yu go aks if na Salone war we bin dɔn pas. Ɔndastand, ɛ? Bɔt a jɔs de pre Gɔd nɔmɔ, ɛn a de aks ɛvri Sierra Leonean, yu we de Salone, yu we de na di diaspora, lɛ wi pre Gɔd. Dis trɔbul, lɛ i kɔmɔt na wi ed. Bɔt nɔto onli dat, Salone, mɔ de fɔ kam. Lɛ wi jɔs pre Gɔd nɔmɔ. Yeah, na dat na mi yon contribution. Thank you. God bless you. Hello, caller. Yu nem ɛn usay yu de kɔl wi frɔm? Hello, una good evening, una good evening. How are you? And you're welcome on the show. Yeah, bye bye. God bless you, Alpha, for all this wonderful work we yu dɔn du so. It's a really, really, really good idea. So this will go down in memory. A nɔ no, a bin jɔs wan aks bikɔs a si we yu bring kam da Pademba Road tin, yu bring kam Crater insay. A nɔ no, fɔ lɛ di tin go ebul fɔ, lɛ wi nɔ fɔgɛt fɔ put Fatmata insay as well. Bikɔs, I mean, lɛk we i bin dɔn kam, Fatmata Sawaneh, we i bin dɔn kam ɛksplen wetin apin, a nɔ no if i gud fɔ mek dɛn fɔ ebul feature am insay de, fɔ se na dis apin, dis na frɔm di gɔvmɛnt say, we de fɔ da de de, so dat dɛn go no ɛgzaktli wetin apin. Na dat na bin mi yon kɔnsan, fɔ se a nɔ si am dɛn sho am de. Okay, thank you. God bless you. Dis na jɔs di pat 1. Mɔ tin dɛn de we una gɛt fɔ si we nɔ kam yet, we de biɛn. Okay? All right, may God bless una. Gɔd go mek di provision fɔ lɛ dis gud wok kɔntinyu. Amen. Amen. Thank you. All right, thank you. Have a blessed evening. Bye. Hello, caller. Yu nem ɛn usay yu de kɔl wi frɔm? Yeah, Riyad. A de kɔl frɔm Washington. You're welcome on the show. Go ahead. Yeah, a want fɔ se a big thank you to Alpha and Riyad for a very good job put together. You know, jɔs lɛk wetin di previous caller tɔk. Ɛn a no se na episode wi jɔs bigin. Dis na di fɔs episode, sɛkɔn episode dɛn fɔ kɔmɔt. Yu go fayn fɔ mek una put in sɔm ɔf di stetmɛnt dɛn we di fɔma gɔvmɛnt ɔfishal dɛn bin mek on television, on television interview, and also some of the statements we some of the soldiers dɛn, di security forces dɛn, we dɛn bin mek, instead of dɛn tɔk sɔntin we fɔ kul di tɛnshɔn, dɛn de tɔk tin dɛn fɔ trɛtin pipul ɛn du ɔl kayn tin. Well, you know, we also know se there was a black independence. Wi no, a no se una dan de gɛt fɔ kam ɔn as well. And during that black independence, wi no wetin apin bak during the black independence, we na that was also a protest. But anyway, in a nutshell, dis na jɔs di biginin. Na shɔt, ɛn una du very good job. A want fɔ se big congratulations. Thank you. Hello, caller. Yu nem ɛn usay yu de kɔl mi frɔm? Yeah, dis na Abdul de kɔl frɔm United States. All right, you're welcome on the show. Go ahead. Yeah, una tɛnki fɔ di gud jɔb. Yeah, ɛni man in in right sense go no se dis nɔto di kayn we wi go want wi kɔntri fɔ bi portrayed to the international world. Bɔt dis na di reality wi de fes. Pipul we kin wan argue in favour of dis man compared to previous regime, yeah, a beg mek dɛn produce something similar to this, apart from the war times. If dɛn go ebul fɔ gɛt ɛnitin we kam klos. Yu no, mi kwɛstyɔn is, wetin i go tek fɔ wi ebul fɔ prizɛnt dis to a wider viewer? Thank you for the good job. Bye. Thank you. Wi de tek four more calls. Hello, caller. Yu nem ɛn usay yu de kɔl mi frɔm? Dis na Bakar from London. You're welcome on the show. Go ahead. Yeah, well done, Alpha. Well done. You do a very good job, huh? Well done to una also. Na wi yad. Mi jɔs wan tɛl Gɔd tɛnki nɔmɔ fɔ dɛn kayn documentary ya we wi si so, bikɔs dɛn pipul ya de kɔl pipul dɛn terrorists, resurrectionists. Bɔt mi nɔ si pan dis wan ol protɛst ɛnibɔdi ol gɔn ɔ kɔtlas sɛf. A gladi fɔ dat. Dis na di nakedness of this regime na in yu pul so. May God bless you, mi brɔda. A nɔ no aw a fil we a si dis tin tide. Thank you. May God bless you. Una du very well. God bless you. Yeah. God bless you too, brother man. Hello, caller. Yu nem ɛn usay yu de kɔl mi frɔm? Please reduce the volume of your set. Hello. Yeah, a de kɔl frɔm New Jersey, dis na Jibril. All right, Jibril, go ahead. You're welcome on the show. Yeah, a go kɔntinyu fɔ de ripit am ɛvri de. Una nid sɔpɔt, ɛn wi nid fɔ sɔpɔt una. A bin dɔn sɛn di sɔpɔt, so a go sɛn bak fɔ ɛvri episode. Bɔt wi yad nid sɔpɔt. A no se Alpha sɛf nid sɔpɔt, but wi yad is a very powerful instrument for now. Fɔ wi gɛt nyuz bak om. I heart-rending anyway fɔ si dɛn tin ya so. And sometimes, yu no, i kin mek lɛ pipul dɛn du tin dɛn we nɔ fayn. Bɔt a de ɛnkɔrej ɛnibɔdi we de si dɛn kayn imej ya so, lɛ wi jɔs kɔntinyu fɔ pre fɔ di kɔntri. A kin ɔlwez se wi de rich wan de bay Gɔd in pawa. Dis tin go mɔs dɔn. Da man nɔ go de ɔnda fɔɛva. I go mɔs fes jɔstis wan de insay Jizɔs in nem. Amen. Bɔt una rili nid sɔpɔt, ɛn a go gɛt fɔ sɛn mɔ sɔpɔt. Thank you, brother. God bless you. Thank you. Bye. Hello, caller. Yu nem ɛn usay yu de kɔl mi frɔm? Hello, aw una de du? Mi na Jibril. A de kɔl frɔm US, Virginia. All right, Jibril, you're welcome on the show. Go ahead. First of all, mi aprishiet una. Una du very good job. Thank you very much. Lɛk we di previous speaker jɔs tɔk, una dizav sɔntin. Wi rili nid fɔ kɔnsida una na da kɔntri de. Ɛn to mi brɔda, Alpha, Alpha, na Jibril de tɔk. Alpha na mi bɔs, na Makeni, yu no, na da SLBC, aw dɛn bin kɔl am, whatever. Na FOC Jibril de tɔk, Alpha. Forum of Conscience. Yu go reply to it later, Jibril. Thank you very much. A nɔ dawt yu, man. A no yu. Yu na man we a trɔst. Ɛnitin we yu se, put an pan, yu de ɔlwez du di rayt tin. I thank you very much. Keep the good job going. A aprishiet una very, very much, mi brɔda. A de lisin to una ɛvri de. A de ɔlwez fɔ lisin to whatever una de du. Una keep the ball rolling. Thank you very much. That's it. Thank you. Hello, caller. Yu nem ɛn usay yu de kɔl mi frɔm? Yeah, good evening. Mi na concerned citizen, a de kɔl frɔm wi yad. You're welcome. First of all, yeah, a go lɛk fɔ gi una a big kudos, Sengbe Pierre, Baibure, ɛn Alpha. Una disple real professionalism. A nɔ tink se wi nid witnɛs egen na di ICC. A tink ɛvritin dɔn sho. Na jɔs dis pat wan fɔs. So if pat 2 kam ɛn pat 3 kam, a tink se wi dɔn gɛt inɔf ɛvidɛns. Una thank you very much. Thank you. Dis, i rili muv mi dis nɛt. Yeah, i muv mi, muv mi. Thank you very much. Thank you. May God bless una, yeah? God bless you. Thank you. Yeah. Normally, dis fɔ bi di las kɔl, bɔt a go gi una tri bonus calls. Kwik, kwik. 1 minit. 1 minit. Ɔrayt, kɔl ɛn tek pat na di program as una gɛt tri calls nɔmɔ, 1 minit. Hello, caller, yu nem ɛn usay yu de kɔl wi frɔm? Hello? Hello? Hello, caller, yu nem ɛn usay yu de kɔl wi frɔm? Hello? Yeah, good evening. I dey call from here. All right, please reduce the volume of your set and go ahead. You're welcome. I don't really know how to state am, but I hardly cry, but I shed tears today. Usay wi de ed fɔ Sierra Leone? Usay rili wi de ed fɔ? All these things. Ɛn di prɛsidɛnt de go sidɔm na Amɛrika, de kɔl pipul we se na tɛrɔrist dɛm. Aw divɛlɔpmɛnt go kam? Nɔ. Ɔl di wan we day, accountable. Gɔvmɛnt nɔ, nɔbɔdi dɛn nɔ ebul fɔ se dis na in rispɔnsibul fɔ dis, dat na in rispɔnsibul fɔ dis. Usay wi de ed fɔ? Thank you. But I mean, I pray that freedom go kam wan de. I believe that day. Amen. Amen. Thank you. God bless you. Sister Admin, you're welcome. Hi, yes. Hi, Simba here. Hi, my boy Alpha. Good evening. Hello, Facebook and YouTube. I just want to take this opportunity also fɔ thank each and every one of you guys we jɔyn wi tonight fɔ mek wi go wach dis documentary ya so. The documentary is very, you know, it's very, very touching, you know. Sɔm of wi, yu no, wi de go in and out, ɛn dɛn kam bak, wi de tɔk with a very, very heavy heart bikɔs a si sɔm pat we a nɔ si yet. Ɛn definitely, yu no, couple of places dɛn we a si we a nɔ si yet. Ɛn sɔm stetmɛnt dɛn de we a yɛri frɔm Koita we a nɔ yɛri yet frɔm anywhere else. So thank you, Alpha. Thank you. Thank you. Thank you. Let God give you the opportunity. Let God give you, you know, the resources dɛn we yu nid fɔ kɔntinyu dis wonderful job ya so, so wi pipul dɛn go gɛt jɔstis, because this is all for Sierra Leone. It's nothing for wi tribe, it's nothing for party, it's nothing for anything else but fɔ wi pipul dɛn. I go go down the history books, you know. So I just want to thank you, Alpha. I really, really appreciate you for all the wonderful work we yu put insay dis documentary ya so. And also, you know, thank you to all wi family members dɛm we dɔn contribute to this documentary. We really appreciate you guys so much. Without una, we cannot do stuff like this. So, and also I want to encourage una, you know, the contribution stil de go on, i nɔ de klos because we have more work to do, more work to put on, so we can continue fɔ kɔl fɔ jɔstis fɔ wi pipul. And so I just want to encourage each and every one of you guys fɔ mek una go do una little or nothing we una gɛt. Una kin sɛn am to wi Zelle nɔmba, we na di 301 795 5665. And also, a de yuz am on Cash App, a de yuz am on Apple Pay. You can do on Ria. Ria na mi nem, Amina Bangura. And you can also do am on Western Union, whatever you prefer. It's fine with me, but I just want to plead with you guys se mek wi put an ɔnda Alpha, so Alpha can do more. He deserves support. So please, na una nɔmɔ gɛt fɔ du am fɔ wi. And thank you, Sembe Pierre. Thank you, my boy, and thank you guys for una wonderful job and the love and support. You know, a de tɔk, mi vɔys de tremble because I know I've been crying. I'm so, like, I so torment watching this. I so torment, but I just feel like mi vɔys impɔtant na dis program ya so. I know that all the time. So I know my people will do something. So I just want to thank you guys and tɛl una se wi appreciate una and love una so much. And you guys have a good week and take care. Bye. Thank you, sir, Sister Admin, and we thank you too. Bye-bye. All right, wi de tek the last call for today and shut down the phone calls. Wi gɛt more time, more hours, and more days we de bring yu the part 2 of the documentary. Dis na just the starting. Ɛni patrol gɛt a de we i de bigin ɛn kɔntinyu. One more call. Ɔlrayt, wi gɛt am ɔlrɛdi. Ɛlo, kɔla, yu nem ɛn usay yu de kɔl wi frɔm? Hello? Hello? Please reduce the volume of your sets. You're welcome on the show. Hello? You're welcome on the show. Yeah, dis na Kalondo de kɔl frɔm England. Ɔlrayt, Kalondo, go ahead and make your point. Yeah, Bai Bureh ɛn Segbɛ Pierre. Mi na lɛk Alpha. Mi nɔto pɔlitishan, bɔt mi na fridɔm fayta. Alpha jɔs dɔn put Maada Bio na di krɔs. The man is nailed. Dis na witnɛs fɔ am. Wi nɔ nid fɔ go na, wi nɔ nid ɛnitin egen. Dis na witnɛs, ɛn i dɔn rikɔd na, i rikɔd agens in layf, agens am, agens. Bɔt wetin a want fɔ aks tunayt, where are all those people? Bikɔs a nɔ de si wi yad lɛk se na pipul dɛn, a nɔ de si Bai Bureh ɛn Segbɛ Pierre lɛk se na APC sɔpɔta. A jɔs si dɛn lɛk se na pipul dɛn we na jɔnalist dɛn we stand for the truth and say the truth. Where are all those people we kin kɔmɔt sɔmtɛm we a de wach una program, we kam tɔk se, "O, Bai Bureh, dat yu dɔn tɔk agens dis, ɔ Segbɛ Pierre dɔn tɔk agens." Where are they tonight? A nɔ si nɔn. Oke, brɔda. God bless you, Alpha. God bless you, Segbɛ Pierre and Kalondo. God bless you too, brɔda man. Kalondo na anɔda warrior. Yɛs. Anɔda hero. Famili mɛmba dɛn, wi nɔ de tek fon kɔl egen. Wi de tray fɔ rawnd ɔp di program naw. Wi gɛt mɔ tɛm fɔ kɔntinyu dis. The phone is off. Oke, so a want fɔ tɛl una tɛnki. Alpha, bifo, a tink na yu na di big ed insay dis patikyula program. Yu big lɛk. Ɛniwe, wi de lisin yu. Wetin yu gɛt, gɛt am. As wi de kam to di ɛnd ɔf di program. To ɛvribɔdi we, so a de layv, rayt? Yu de gɛt mi? Yeah, a de layv. Go ahead. Oke. Yɛs, fambul dɛm, I appreciate all the calls, the messages on the, you know, the platform. Pipul dɛn de se a lot of thanks and appreciation. So, of course, misɛf jɔs want se tɛnki, apreshiet una ɔl. Ɛn ɔlso se tɛnki egen, I appreciate the Association for the Restoration of Democracy, bikɔs initially, na dɛn ɛn mi, yu no, wi tɔk ɛn dɛnsɛf gri fɔ sɔpɔt dis aydia. Na de di tin bigin. Oke? Ɔlrayt. Ivin do di tin gro naw, dɛn i gro, i rich to dis lɛvɛl. So wi want tɛl dɛn tɛnki. Ɛn ɛvribɔdi ɛls we dɔn gi dɛn $1, dɛn $2, dɛn $3, dɛn 3 sɛnt, una ɔl tɛnki. Ɛn a ɔlso want se tɛnki to Wi Yard ɛn TV Salone, Bai Bureh, Sengbe Pierre and Moses of TV Salone for the technical support and, you know, even the Alpha feedback and working around this. Oke, unasɛf tɛnki. Tɛnki to sɔm ɔf mi profɛsa dɛn na New York University, NYU, we ɔlso gi mi dɛn yon feedback on some of the things dɛn we a ɛdit, aw dis tin bin de go, dɛn gi mi dɛn yon honest feedback bɔt wetin ɛn wetin de go ɔn. Ɛn tɛnki to mi kɔlig, alma mater frɔm NYU, Noah Balamucki, we na in ple di myuzik. Ɔl di sɔng dɛn we yu yɛri, ɔl dɛn sik tyun, ɔl dɛn tyun dɛn we yu yɛri na di dɔkyumɛntri, Noah Balamucki frɔm NYU, Graduate School of Arts and Sciences, na New York, na in du am spɛsifikali fɔ di dɔkyumɛntri. So, ɛn ɔlso krɛdit to ɔl di nyuz awtlɛt dɛm, BBC News, AYV, CNN, Al Jazeera, Africa News, ɛn ɔl di ɔda nyuz chanɛl dɛn we wi yuz, di nɛtwɔk dɛm. A ɔlso want gi krɛdit to dɛm. Ɛn ɔl dis wok kam togɛda. Na nɔto wan pɔsin ɔ wan ɔganayzeshɔn fɔ tɛl tɛnki. Wi ɔl dɔn put in wi yon smɔl ɛfɔt fɔ mek dis tin rich to we i rich to. Di bɔtɔm layn, lɛ a kam to di wan we yuz dɛn fon dɛm fɔ vidio. Yɛs, yɛs, dɛn vidio de we sɔm man de kapchɔ, yu no, ɛn ɔl, ivin wi kɔlig dɛm on the ground na Salone, we a nɔ go kɔl dɛn nem. Sɔm dɛn du di intavyu dɛm, sɔm dɛn tek sɔm vidio dɛm ɛn sɛn to wi. Bikɔs ɔf di sityueshɔn wetin de na di kɔntri rayt naw, sɔm man kin du stɔf, nɔ de put in nem out there. So dɛn ɔl, wi put an togɛda ɛn du dis tin. Ɔlso, a jɔs want mek una no se a rich awt to di gɔvmɛnt, di Sierra officially, through text messages, ɛn dɛn rispɔnd to mi se sɛn an imel. A sɛn an imel to di Ministry of Information and Communication fɔ lɛ dɛnsɛf, fɔ mek wi ebul tɔk to dɛm dayrɛktli fɔ rispɔnd to dis dɔkyumɛntri. bɔt dɛn nɔ rispɔnd to mi yet. Bɔt ɔntil di sɛkɔn edishɔn bak de kam, wi go kɔntinyu fɔ fala ɔp ɛn si wetin dɛn go ebul tɔk. Bɔt ɔf kɔs, sɔmbɔdi bin tɔk bɔt se, wans da Sawaneh uman, i bin tɔk sɔntin bɔt Pademba Road, way wi nɔ klip ɛn put am. Wɛl, a tink se Sawaneh, yɛs, i tɔk, bɔt di tɛm we i bin tɔk, i bin tɔk on behalf of the party, the ruling party. So officially, a luk at in stetmɛnt. At some point, a lisin am, bɔt i de wit di rulin pati, bɔt nɔto gɔvmɛnt ɔfishal. So most ɔf di wan dɛn we una yɛri na gɔvmɛnt ɔfishals. Di wan dɛn we akchuali gɛt pawa na di gɔvmɛnt. Yu na minista, yu na prɛsidɛnt, yu de tɔk on behalf of the government. Na dɛn mɔ wi bin se lɛ wi put fɔs. Ɛn ɔlso di ɔpozishɔn, fɔ ɛgzampul, yu si wi intavyu Abdulai Bayraytay. Wɛl, Bayraytay, wi bring am in ɔlso bikɔs wan, i na bin gɔvmɛnt spokesman fɔ di fɔma gɔvmɛnt, bɔt ɔlso i na bin lɛkchɔra fɔ politikal sayɛns na University of Sierra Leone, FBC, rayt? So i bin de lɛkchɔ de politikal sayɛns. So wi bring am in. Ɛn Koita, ɔf kɔs, we sɔm ɔf una dɔn kɔmɛnt ɔn, Koita insɛf bin de na Pademba Road fɔ vɛri lɔng tɛm, yu no, bifo faynali dɛn fɛn am nɔt gilti, dɛn rilis am, yu no, naw i kɔmɔt na di kɔntri. So, bɔt wi go de luk at lɛk aw di pat 2 de kam fɔ si wetin wi go put in. Sɔmbɔdi tɔk bɔt aw fɔ, yu no, fɔ put, yu no, aw fɔ sprɛd am waydli. Di dɔkyumɛntri de, ɛn wan tin wi as jɔnalist ɛn ɛvribɔdi we na krietiv pɔsin we de put awt bɔdi ɔf wok, yu de du yu ɛfɔt fɔ put am awt. We yu dɔn put am awt, yu nɔ go no usay usay i go travul rich ɛntap ɛn go ɔlsay. Bɔt dɛfinitli, sɔm yunivasiti dɛn, wi gɛt fɔ go de ɛn tɔk mɔ bɔt dis ɛn sho am to sɔm mɛmba ɔf di kɔmyuniti, di Salone kɔmyuniti ɛn ɔda kɔmyunitis abrɔd we go wan wach fɔ si. Ɔf kɔs, lɛk a se, it's nothing personal. Lɛk aw a se, wi jɔs nid fɔ tɛl di stori so lɛ pipul dɛn no. Tɛnki to Jibril, we se i kɔl frɔm Virginia. Yɛ, Jibril na fɔma kɔlig we a no fɔ a vɛri lɔng tɛm, ɛn insɛf se tɛnki. Tɛnki to yu, Mr. Jibril, ɛn tɛnki fɔ di kɔmɛndeshɔn ɛn ɛvribɔdi. Sista Admin, tɛnki. Ɛn ɔlso kansilin. A tink se Sengbe, mɛmba we wi bin de BBC, we de du sɔm ɔf dɛn trɔmatayz stori dɛn, dɛn kin se go du kansilin. Dɛn kin kansɛl yu ɔ mek yu rilaks ɔ du sɔntin. So a fil se pipul dɛn de, if yu sɛf nid kansilin, we dɔn wach dis dɔkyumɛntri, yu no, tray fɔ gɛt kansilin ɛn jɔs rilaks ɛn rɛst yu maynd. Ɛn misɛf sɛf, lɛk a se, fɔ ɛdit dis tin, i nɔ izi fɔ de kɔt ɔl dɛn tin dɛn de, lisin to ɔl dɛn tin dɛn de, thousands and thousands of them, cutting all this, so lɛk ivin naro am dɔŋ to dis 30 minit. I tek mi a lot of hours, time, energy, sidɔm biɛn kɔmpyuta fɔ lɛk di lɔngɛst tɛm. Sɔntɛm dɛn a de sidɔm fɔ dɛn 10 awas biɛn kɔmpyuta, a nɔ de grap, yu no, using the creative, yu no, atmosphere fɔ tray fɔ put am togɛda. Ɛn ɔf kɔs, a tink se, at the end of the day, na fɔ Salone, lɛk a se, wi nɔto pɔlitishan, ɛn sɔm ɔf wi, wetin mek wi de du dis openly, wi nɔ gɛt natin fɔ ayd. Ɛni we we a kin tɔk, a kin tɔk bɔt, fɔ ɛgzampul, pipul dɛn de na ɔpozishɔn. Wi dɔn intavyu dɛn, Tamba Sam of blessed memory, we bin de SLPP. Dɛn Dr. Kaddy Sesay, we dɛn de blast fɔ di las gɔvmɛnt, wi intavyu dɛn. Wi dɔn intavyu difrɛn pipul dɛn, lɛk Lawrence Leema, we de tɔk ɔl dɛn tɔk dɛn ya naw of late. Wi dɔn intavyu am we i bin de as ɔpozishɔn. Yu no, da tɛm we a bin de wok at Senegal, intavyu am several times, yu no, we i de in conflict with the law. Dɛn arɛst am, di ɔda tɛm dɛn se i go brok domɔ na SLBC. A intavyu am, put am awt, du stori dɛn. Yu Google Lawyer Lawrence Leema ɛn Google maybe mi nem, yu go si di stori dɛn we a du wit Lawyer Lawrence Leema. Sɔm ɔf wi, wi no se wetin wi de du so, it's nothing personal. Wi jɔs stand. There is no justice, or there is no peace without justice. Nɔmali, dɛn kin se, yɛ, pis, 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 yɛ. Bɔt dɛn pipul dɛn, ɔl dɛn pipul dɛn dɔn day, so dɛn lɛf am nɔmɔ so bɔf. Nɔbɔdi nɔ fɔ tɔk, dɛn nɔ fɔ tɔk bɔt am. Dɛn fɔ jɔs sidɔm. Pipul dɛn nɔ ebul tɔk, dɛn dɔn kil dɛn pipul dɛn. Luk at da bɔbɔ Hassan. Yu no, i nɔ day, bɔt dɛn dɔn lɛf am naw kripul, i de na wichia. Naw pas i beg dɛn gi am smɔl smɔl tin fɔ lɛ i sɔvayv. Yu no, bɔbɔ we bin de go skul, vɛri aktiv, i bin de go skul. Na skul akchuali, i nɔ bin gɛt natin fɔ du wit di protɛst. Dɛn go shut shut am, go brok am, ɛn dɛn dɔn lɛf am naw na wichia. So ɔl dɛn tin dɛn, yu no, i nɔ rayt. Ɛn wetin nɔ rayt, i nɔ rayt. Sɔm ɔf wi biliv in wetin nɔ rayt, i nɔ rayt. Ɛn sɔm ɔf wi we gɛt di kɔnvikshɔn se this is not right, wi de du wi yon smɔl pat fɔ tɛl di stori in wi yon smɔl we. Bikɔs at the end of the day, wi ɔl na mɔtalman. Yu no, yu de pawa tide, yu as a gɔvmɛnt pɔsin, yu nɔ go de fɔ afta 4, 5 years or maybe less or whatever, ɔda pɔsin gɛt fɔ kam de. So we yu de, de du di rayt tin. Ɛn pipul dɛn fɔ no se bak, dis na di tɛm, the era of social media. Ɛnitin we yu de du openly, wɛda yu na polisman, yu na sojaman, yu na gɔvmɛnt ɔfishal, jɔs no se nɔto lɛk dɛn 1960s we kamɛra nɔ de. Naw yu de du sɔntin, yu nɔ de ivin no wɛda dɛn wach yu. Yu no, so ɔl dɛn tin ya na in mek dɛn de kɔmɔt na do. So dis ɔl fɔ bi an example. to ɛvribɔdi we de ol pawa. Ɛn fɔ wi, lɛk a se, it's nothing personal. A gɛt a lot of gud pipul dɛn we de wok na gɔvmɛnt, we na mi padi ɛn na mi colleagues, yu no, and it's nothing personal. Jɔs fɔ mek wi tɛl di stori. Ɛn ɔlso di pipul dɛn we dɛn dɔn lɔs dɛn pipul, lɛ dɛn gɛt trut, lɛ dɛn gɛt jɔstis ɛn fairness. Luk da man we se, wi nɔ fil api. Dɛn kip pipul dɛn bɔdi, dɛn se dɛn dɔn rɔtin. Naw dɛn se, lɛ wi go bɛr dɛn bak. Yu no, i se wi fil depressed. Di famili depressed. Wi ɔl depressed. Yu no, dis kayn ɔf tin. These are victims and deserve justice. Yu nɔ go jɔs se, lɛ wi jɔs swip am nɔmɔ ɔnda di kapɛt. Nɔ. Yu no, so a tink na ɔl ɔf dat, bɔt na to ɛvribɔdi, we wi ɔl dɔn kam togɛda fɔ bring kam dis tin. Ɛn di episode 2, wi go anawns bak di tɛm we wi go bring am kam. Dis na di fɔs episode, episode 1. And once again, thank you to the Association for the Restoration of Democracy, bikɔs dɛn rili, rili want mek a tɛl dɛn tɛnki bikɔs na de di aydia kɔmɔt ɛn dɛn gi mi sɔm sɔpɔt to dis wok. Ɛn to ɛvribɔdi we dɔn put $1, $2, $3, ɛvribɔdi, una kɔntinyu. Bikɔs if sɔntɛm sɛf wi ad fɔ bi, sɔntɛm wi go se, wi de luk at wan ishu, se lɛ wi du dat. Bikɔs a tink se Salon, wi nɔ gɛt bɔku documentaries. Yu no, bɔt sɔm tin dɛn we put documentary ɛn tɛl di stori, pipul dɛn go rili no se, oke, na in mek dɛn pipul ya de tɔk. Lɛ wi si di exact pikchɔ. Nɔt onli fɔ de tɔk nɔmɔ, o, una nɔ lɛk dis gɔvmɛnt or whatever. So, una ɔl tɛnki fɔ ɔl di ɛfɔt, di joint effort, the sleepless nights, the technical support, the advice and everything. Unasɛf na pat ɔf dis jɔni. And as far as sɔm ɔf wi stil de, nothing personal, nothing personal benefit. Wi nɔ de wok fɔ gɔvmɛnt, fɔ opposition. Wi jɔs want di stori fɔ bi told. Yu no, i depressing we yu dɔn wach, ivin mi, i depressing. Yu we wach am we depressed. What about mi naw we put am togɛda ɛn ɛdit am? Yu kin imajin aw dat de, wetin gɛt fɔ du wit mi. But it's for the interest of Salon, the green, white and blue. Unless if una gɛt ɛni ɔda kwɛstyɔn, bɔt a go sɛn am bak to una. Yɛs, wi gɛt bɔku kwɛstyɔn fɔ yu. Wi actually gɛt bɔku kwɛstyɔn. Nɔmba wan, dis fɔs kwɛstyɔn na mɔni biznɛs. Dis wan kɔmɔt frɔm Agnes. I gi wi $50, ɔlrayt, fɔ di documentary. Dis ɔda wan kɔmɔt frɔm, ɔlrayt, dis pɔsin gi wi, lɛ mi si, lɛ mi si, lɛ mi si. Ɔlrayt, a tink na di sem wit da wan de ɔp ɛn a nɔ si dis, yu no, amawnt. Oke, dis pɔsin gi wi $16.97. Yɛ, i nɔ put in nem. Oke. Ɛn dis ɔda pɔsin gi wi, lɛ mi si egen, $30. Yɛ, fɔ di documentary. Oke, so lɛ wi luk at di comprehensive list we wi gɛt so fa na ya so. Yɛ, dis wan, wi gɛt $62.55. Wi gɛt, lɛ a jɔs kɔl di mɔni kwik kwik. Wi gɛt $100. Wi gɛt $30, $30.73. Wi gɛt mɔni we yu, mɔni we yu, mɔni, $100. Wi gɛt $50. Na ɔl ɔf di mɔni wi kɔmbayn naw, de kɔl so naw. Wi gɛt $100. Wi gɛt $20. Wi gɛt $100. Wi gɛt $50. Wi gɛt $50, $50. Dis wan gi wi $60. Ɛn dis ɔda pɔsin gi wi $38.66. Dis ɔda pɔsin, mɔni, ɔlrayt, gi wi $30.01. Dis ɔda pɔsin gi wi $60.97. Dis wan gi wi $50. Dis wan gi wi $30. Ɔlrayt, so na ɔl di mɔni dɛn dis so fa we wi dɔn gɛt. So, Sista Admin, ɔmɔs na in de go in total? Du di mat fɔ wi, kwik kwik wan, ɛn so wi insay di bɔl. Bɔt as wi de wet fɔ di combined figure, wi stil ɛnkɔrej yu we nɔ sɔbskrayb to wi chanɛl, pliz kɔnsida fɔ sɔbskrayb ɛn layk. TV Salon, wi yad, oke? Thank you very much. Wi apreshiet una so, so mɔch. Yu we dɔn layk, wi apreshiet yu. Yu we nɔ layk yet, pliz, wi apreshiet yu. Pliz kɔnsida fɔ layk di program bifo yu go. Ɛn yu we dɔn kɔmɛnt, yu we dɔn kray, yu we dɔn kɔl, yu we dɔn tray fɔ kɔl, bɔt yu nɔ ebul fɔ rich, wi stil apreshiet ɛvribɔdi. Oke? Wɛl, wi jɔs de wet fɔ di las watalu nɔmɔ naw. Lɛ wi no ɔmɔs na di total mɔni, bikɔs wi de tɔk bɔt 800. So a priti shɔ wi dɔn pas 800 rayt naw. Yay! Oke, wi nɔ go fa yet. Bɔt stil, wi stil. Sengbe P, a lɛk aks yu. Sengbe P, a lɛk aks yu. Ivin yusɛf dɔn wach dis dɔkyumɛntri. Aw yu fil watching this documentary, you know, together? A se yu bin dɔn wach am pre, bifo yu go layv, yu bin dɔn wach am. Bɔt fɔ wach am layv lɛkɛ dis, wetin na di Wetin i bring to yu? Oke, so yu no se, nɔmali sojaman we dɔn de usay dɛn de kil tumɔs, i nɔ de fil we pɔsin de day egen ɛn. Yu no, a wach dis dɔkyumɛntri, mek mi kray bin dɔn dɔn, bikɔs a bin dɔn kray na, a dɔn bɔku, a dɔn kray te. A ivin kray we a de wach am wan gren, mek mi kray bin dɔn dɔn. Wan gren pɔsin na in bin wan kam shek mi kray bɔks. Bɔt a mek lɛk a nɔ yɛri am. Da wan we se i si in brɔda bak tide, yu no, i tɔch mi a lɔt. Yu no wetin i min fɔ se a si mi brɔda bak tide? Yu nɔ si am bay in layf wan o. Nɔ. Yu si am we i fes di ad, brutal pat ɔf di gɔvmɛnt. Nɔto fɔ se na tifman kil am o. Nɔto fɔ se na ribɛl kil am o. Na gɔvmɛnt na in kil am bak. Yu gɔvmɛnt we de na yu kɔntri. Yu no wetin dat de min? So da wan de bin, i jɔs kam ad to wetin a bin dɔn kip, a bin dɔn se a nɔ kray egen. I shek mi bad, bɔt a tawa, tide a tawa gbɛt. But on a more serious note, a bin dɔn tɔk bɔt dis dɔkyumɛntri bifo pipul dɛn de wach am. So wetin a bin ɛkspɛkt pipul fɔ tɛl mi se wetin a bin se na lay ɔ nɔto lay. Bikɔs a bin dɔn tɛl dɛn se dis dɔkyumɛntri profɛshɔnal. In as much as most of the things dɛn we de insay de, wi bin dɔn si am, bɔt dis tɛm arawnd i difrɛn. Ɛn interestingly, wi nɔ prɔmis nɔbɔdi se wi go kam ple fɔ una sɔmtin una nɔ ɛva si. Nɔ. Wi nɔ ɛva prɔmis dat. Wi tɛl una se wi de dɔkyumɛnt tin dɛn we apin ɔnda Maada Bio rijim. So i min se a lot of tin dɛn we dɔn apin, yu dɔn si am. Sɔm pipul nɔ si am yet. So na in wi put so togɛda. Bikɔs a no ɛgzaktli wetin a de tɔk bɔt, wetin a de tink dan de. But on a more serious note, Alpha, nɔto tide a bigin gɛt, yu no, rɛspɛkt fɔ yu in terms of wetin yu de du. Yu no, wi mit ɔp na da wan profɛshɔnal ɔfis. Fɔ lɛ yu ɛksɛl na da patikyula ɔfis de, i min se yu gɛt fɔ bi strɔng na yu ed in terms of wetin yu de du. Yu no, yu gɛt fɔ lɔv di jɔb ɛn di jɔb gɛt fɔ lɔv yu. Fɔ lɛ yu ebul fɔ mek am ɔp na da patikyula say. A min BBC Media Action. Na de mi ɛn yu mit ɔp. Yu no, ɛn yu kɔmɔt de, da tin we yu lan, a go tɛl yu fɔ rial, yu bin dɔn lan na SLBC, yu bin dɔn lan, a tink, Mankine ɔ so, rayt? Yɛ, SLBC, yɛ. SLBC Makeni. Yɛs. Yɛs. So a no, yu no, yu kɔlig dɛnsɛf ɔ wi kɔlig dɛnsɛf we wi ɔl wok na di sem ɔganayzeshɔn togɛda, we dɛn go de wach dis, a no se dɛn nɔ go rigrɛt atɔl, ɛn dɛn fɔ we dɛn no yu. Yu no, as a de tɔk so sɛf, a jɔs de gɛt nem dɛn ɔf pipul dɛn. Yu no, ɔda pipul dɛn de we de go ɛksɛl naw, na ɔda pipul dɛn kɔntri, yu no, we de du ɛkstrimli wɛl. Ɛn frɔm di sem BBC dɛn kɔmɔt. Fɔ ɛgzampul, di Mustapha Dumbuya ɔ so. Yɛ? Yu gɛt dis, dɛn ɔl nɔ bi pat ɔf dis dɔkyumɛntri, bɔt a no se if dɛn wach am, yu no, dɛn go no se yɛs, yu stil gɛt di values in yu. Yu rili gɛt di values in yu. Yɛ. Yu no, thank you very much. Ɛn I'm pretty sure if Pope wach dis tin, ɛ? If Pope wach dis tin, Pope sɛf go mɔs se, yɛs, Alpha, yu tray. Yu du wɛl. A go ɛnd am da we de se bay Pope. A nɔ kɔl ɔda nem mɔ dan dat. A go jɔs se Pope. Yɛ. Wɛl, yɛ. A se, yɛ, na Pope nɔmɔ. Wɛl, yu no se, Sengbe, to be honest with you, at wi yon ej we wi de so naw, a nɔ want bɔku mɔni egen fɔ se a want bɔku bɔku mɔni fɔ wetin. Yu no, a dɔn tray, a dɔn si smɔl opportunities. A dɔn, yu no, a dɔn waka smɔl di wɔl. Bay naw, wetin egen? A nɔ nid plɛnti mɔni egen. A jɔs nid besik fɔ mi ɛn mi famili. So yu nid fɔ stand up fɔ sɔmtin. Yɛ, yu no, stand up fɔ sɔmtin ɔ yu go fɔdɔm fɔ ɔltin, ɛnitin. Yu nɔ fayn lɛ yu fɔdɔm fɔ ɛnitin. Wan bɔd de na bush. Dɛn se ilɛk na ant na in fɔdɔm, i de rɔn, i de flay. Yu no, yu nɔ fayn lɛ mɔtalman de so. Yu gɛt fɔ stand up fɔ sɔmtin. Ɔdawayz, yu go fɔdɔm fɔ ɔltin. So instead ɔf yu fɔdɔm fɔ ɔltin, stand ɔ tinap fɔ sɔmtin. Ɛn fɔ wi, di ɔdinari man, da ɔdinari man we nɔ gɛt pɔsin fɔ tɔk fɔ am, mi brɔda. Pipul nɔ fɔ fil se bikɔs dis man, ɔdinari man. So yu si di rizin way a se Pope go api wit yu, bikɔs Pope always concerned about the voice of the people. Yu no, Pope always want to. A op yu nɔ min di rivas. A op yu nɔ min di rivas. Nɔ. Nɔ, nɔ, nɔ. Oke, a dɔn no di Pope we yu de tɔk bɔt. A fil se na di ɔda Pope, di ɔda Pope. Oke, oke. Naw a dɔn ɔndastand. Yɛs. Nɔ, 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 nɔ. A min, di Pope ɔf insɛf sɛf, yu no, if yu no, sɔm ɔf di ɛkspozɔ dɛn we wi gɛt, yu no, Pɔpi go rili lɔv fɔ yɛri ɔ si dɛn kayn tins de ɛn yɛri se na Alpha na in du dɛn tins de so. So Pɔpi, yu no, di kayn tin we yu gi to sɔm ɔf wi, i nɔ de day atɔl. I de kɔntinyu fɔ liv. Yu no, yu go dɔn ritaya, bɔt yu nɔ taya. In other words, ivin if yu nɔ ebul fɔ du am, di wan dɛn we yu impakt ɔn go ebul fɔ du tins dɛn. Yɛ. So di onli tin we wi de pre fɔ yu naw, Pɔpi, na fɔ lɛ Gɔd gi yu, yu no, wɛl bɔdi ɛn lɔng layf. Yu no, gud ɛlt ɛn lɔng layf. Lɛ wetin yusɛf sɛf dɔn wok fɔ, lɛ yu ɛnjɔy am to the best of your ability. Yu no, ɛnitin so fa, a de gi yu prea tu. So wi de tɔk wit tɛknikal, nɔto bikɔs wi want fɔ kritisayz ɔ tɔk o. Wi de tɔk wit ɛtiks, na bikɔs ɔf, yu no, sɔm ɔf di gayd we wi gɛt frɔm yu, Pɔpi. Yu no, wi no, na di Pɔpi nɔmɔ wi go kɔl. Pliz, una nɔ misɔndastand wetin wi de se Pɔpi. Una jɔs lɛf am nɔmɔ so. We Pɔpi no, we i yɛri, i de no se na wi de pan. Oke? Ɛn, yu no, ɛn ɔda pipul dɛn egen we, yu no, dɛn de wach dis platfɔm, yu no, dɛn go ebul fɔ no. Di Aja insɛf sɛf, yu no, a no. Yu no, a no se una ɔl go api wit wetin, yu no, Alpha du. Alpha, a rili, rili de dɔŋ wit yu. A nɔ rigrɛt dat a bin dɔn mit wit yu bifo. Bikɔs lɛ a tɛl yu sɔntin, rayt naw, nɔto ɔltin mi de ebul fɔ du. Bɔt sɔntin dɛn de we a kin ledɔm slip, a nɔ ivin want fɔ brid ɔ tɔk bɔt am, na in yu de kam ɔp wit. Yu no, a kin si sɔm tins dɛn. I mek a mɛmba a de tɛl Pɔpi se, i se, a si yu we yu de prizɛnt, i fil lɛk akrobat. So di we aw yu de du yu tins ya, i majikal. I unimaginable. Yu no, di we aw yu le di tins, in as much as yu yuz ɔda prizɛntas vɔys, bɔt di we aw yu de kɔnɛkt di dɔts fɔ mek shɔ se yu gɛt di kayn we. Alpha, yu nɔ day yet, yu de liv. Lɛ a rid sɔntin bɔt yu we vɛri gud bɔt dis dɔkyumɛntri. Ɛn dis pipul go rimen fɔ tɔk bɔt am. Yɛ. Ɛn mi brɔda kin ɔlwez se, we pɔsin de alayv, ɛn a de tɛl yu fɔ mek lɛ i fil gud ɔf wetin i de du. Alpha, wi de shawa yu wit di gud wok we yu du bikɔs wi want mɔ tins frɔm yu. Yu no, dɛn se, good work means more work. Of course. Mɔ wok, so, yɛs. Yɛs. Yɛ. So dis na jɔs, wi biliv se na jɔs di stat. Ɛn wi go rich de. Bɔt Alpha, ɛn i gɛt in yon platfɔm we dɛn kɔl TV Salone. Naw wi ɔl de kɔlaboret. Bɔt dɛn de du dɛn yon separet program dɛn. Wi kin jɔs kɔlaboret frɔm satin program dɛn as wi de plan fɔ du am ɛvri wik. Bɔt una sɔpɔt dɛn platfɔm. Alpha gɛt bren o, ɛn di wan sɛf we na di man we de biɛn di tin rayt we wi ɔl de si. So da wan de gɛt sɛns. Oke, wi lan de fɔs na Mista Shɔ. If sɔntin nɔ shɔ, if i nɔ pafɛkt, i nɔ want fɔ du am. So, a tink nɔto bay mistek fɔ lɛ wi ad ɛn una kɔlaboret wit satin tins dɛn. Ɛn wit mi yon brɔda ya insɛf, wit di kayn ɔf ed we i gɛt, i lɔtin, oke, wɛl, in na biɛn i lɔtin, na de di sɛns de kɔmɔt. I gɛt wan smɔl lɔtin biɛn, na de di sɛns de kɔmɔt. Wɛl, we di sɛns de kɔmɔt yanda, wet, we di sɛns de kɔmɔt yanda, na di tɛm yu kin si i de mek so. Ɛnitɛm we yu si i mek so, mɔs no se i jɔs de pul di tin na in mɔt. Na da tɛm dɛn nɔ yɛri wɔd, wan wɔd. Yu no, Alpha, lɛ a tɛl yu sɔntin. Yu si dis man we sidɔm ya so, wan uman bin de na, i dɔn day naw, na let uman. Bin de na King Jimmy Makit. A op a gɛt am. Dat King Jimmy chialedi. Yɛs. Yu no, Pɔpi bin ɔlwez de tɛl wi se, we yu de du program as a professional, yu fɔ ɔlwez gɛt sɔmbɔdi we nɔ gɛt jɔnalistik bakgrɔn. We yu pia dɛn tu tin dɛn de, i bin ivin rich wan tɛm, i de pia tu prizɛnta, di BBC prizɛnta ɛn di makit uman, di, aw yu kɔl am, di King Jimmy makit uman togɛda. Ɛn dɛn de du pafɛkt program. So imajin naw, yu yon smɔl aydia, wit Bible yu yon smɔl aydia, luk usay wi de rayt naw. Yu de imajin? So di advays, wɛnɛva a slip, da man de de tɔk na mi ia. Wi nɔ de tɔk fizikal, bɔt i de tɔk na mi ia bay slip. I de mek a de gɛt mɔ inspireshɔn. Ɛn a gladi dat dis man ya, ɔldo sɔntɛm kin de, wi kin fɛt biɛn dis. Wi de fɛt bad bad wan, bɔt i vɛri mɔch spɛshal, ɛn i spɛshal to dis chanɛl as wɛl. Thank you very much for always de, ɔldo di fɛt, yu no, i nɔ gɛt fɔ dɔn. Ivin tide sɛf wi fɛt. A brayb yu. I brayb mi kɔn. A se, a nɔ tek am. A nɔ tek am. We yu kɔn? A nɔ, we a se? I kam brayb mi kɔn. A se, a nɔ tek am. Nɔ kam brayb mi. Bikɔs i no wetin i du. Yu no, thank you very much. Anyway, wi appreciate una. Sista Admin, nɔ fɔ tɔk, yu no. Thank you, thank you. Bifo yu ivin de go, luk wan press release we a jɔs si, we na jɔs waste of government paper and government resources. You know, the mayor of Freetown, Aki Sawyer, go into agreement with the city of New Haven, Connecticut, na US. Yu no, we dɛn kin se fɔ twin di siti dɛn. Fɔ twin di siti dɛn, we dis siti ɛn dis siti de wok togɛda. So di mayor of Freetown kam America, i go Connecticut ɛn go sayn agrimɛnt fɔ twin Connecticut City ɛn Freetown City. Di gɔvmɛnt pul a whole press release ɛn se, yu no, na fraudulent, bikɔs di mayor sɔpoz fɔ go tek di oath of office. If i nɔ go tek di oath of office, i nɔ sɔpoz fɔ go into agreement with. Dat nɔ mek sɛns to yu no, di gɔvmɛnt dɛn nɔ gɛt sɛns. Dɛn gɛt fish bren. Yɛ, dis uman, na in na di mayor-elect of Freetown. If i go into agreement with the city of Connecticut fɔ Freetown, na Freetown na in dɛn elect as mayor. I nɔ go tek di oath bikɔs in pati se dɛn de. So naw dɛn go se, a si di press release we de se, dɛn frown at such fraudulence and consider such agreement as illegal, all right, and has no place whatsoever in our democracy. Bikɔs no point with the Kip am, kip am. So, but at the end of the day, fambul dɛm, a tink se sɔm of wi jɔs want di rayt tin fɔ bi dɔn. Ɛn ɛni ɔda gɔvmɛnt we kam na pawa, di sem tin, lɛk wetin wi bin dɔn de du agens EBK, yu no, agens Pa Kabbah. Sɔm of wi bin yɔŋ fɔ Pa Kabbah, wi bin stil de spik wi maynd. EBK, you know, and this current President Bio and everything. So it's nothing personal, but the right thing has to be done. But thank you to everybody, Sista Admin, We Are Team, TV Salon, ɛn ɛvribɔdi we dɔn put an pan dis. I appreciate una so much, and all the commendation, all the good messages. A dɔn de si a lot of commendations, you know, online, na both TV Salon and We Are platform, na, you know, YouTube, Facebook. Ɛvribɔdi de kɔmɛnd, yu no. A nɔ si nɔbɔdi yet we de kam tɔk bad, se dis dɔkyumɛntri wi du bad. A nɔ si. Ɛn dɛn di onli tin nɔmɔ dɛn de kam go, dɛn de rɔn. Yɛs. Bɔt ɛvribɔdi, una tɛnki yu fɔ ɔl di sɔpɔt, di lɔv, ɛn di commendation. And we'll continue. Lɛk aw a se, wi go kam bak ɛn tɛl una bɔt di pat 2, wich tɛm di pat 2 go kam. Wi dɔn gɛt so fa, as way of transparency. Yɛ. Yɛs. Wi dɔn gɛt 1,010 dɔla. Sɔri, a wan kɔl am lion. 1,010 lion 97 cents. Na in wi dɔn gɛt so fa. So wi want fɔ appreciate ɛvribɔdi, bɔt wi want fɔ stil tɛl una se wi stil nid mɔ. And please still continue fɔ sɛn yu sɔpɔt as yu wach di dɔkyumɛntri. Sɔpɔt wi, we appreciate you so much. Thank you. Thank you. Thank you, guys. And a tink se wi dɔn du wɛl jɔstis to dis fɔs pat. Ɛn di diskɔshɔn de kɔntinyu online. Ivin afta we wi dɔn dɔn, una kin ebul go ɛn go wach am ɛn ɔlso put una kɔmɛnt. Ɛn sɔmbɔdi bin aks a kwɛstyɔn we se for wider viewing as well. Wi de in talks with other big media houses. A nɔ wan nem names for now, but other media houses, yu no, big media houses ɔlso, we big pas We Are ɛn TV Salon, dɛnsɛf wi dɔn bigin diskɔshɔn fɔ si if dɛn go ebul air, if not all, or parts of the documentary. Bɔt di diskɔshɔn de ɔn. A gɛt fɔ mek sɔm mɔ kɔl, sɛn mɔ emails fɔ fala ɔp on that. Bɔt a bin so chok ɔp, so overwhelmed fɔ tray fɔ bit dis deadline. Sɔm tin dɛn de bin put on hold. But now that dis fɔs 30 minit dɔn kɔmɔt, wi go wok ɔn fɔ si di sɛkɔn sɛt. Bɔt yɛ, wi de ɔn di diskɔshɔn wit ɔda pipul ɛn ɔda media houses fɔ si if dɛn go ebul brɔdkast di dɔkyumɛntri, Bloody Democracy. Yɛ, Democracy, we wi fil se a lot of blɔd dɔn spil, ɛn unasɛf dɔn si am. Na in mek wi jɔs kɔl am Bloody Democracy. Ɛn dimɔkrasi, fɔ insay dis dimɔkrasi, plɛnti blɔd dɔn spil frɔm 2018 to naw. Ɛn usay wi tap, wi go kɔntinyu, una go si di sɛkɔn pat ɔf di dɔkyumɛntri we wi gɛt fɔ wok ɔn, ɛn wi go tɛl una wɛn. Lɛ unasɛf si ɛn jɔj fɔ unasɛf. Oke, wɛl, di sɛkɔn pat ɔf di dɔkyumɛntri, wi gɛt fɔ wok lɛk krezi. Wi gɛt fɔ wok bikɔs wi de fɛn ɔl wetin i tek. We na, yu no, lɛ wi nɔ tɔk tumɔch bikɔs sɔntɛm dɛn de we wi tɔk, dɛn wi nɔ wok, ɛn i go fil na fek, fɔls layf wi de. Bɔt wi de wet. Yɛ. Dis na di program. Pipul dɛn ɔn YouTube ɛn ɔn Facebook, wit TVS. Pipul dɛn bin de aks fɔ di ɔda dɔkyumɛntri fɔ We Are. Ɔlwez pipul dɛn kin aks, dis na dis dɔkyumɛntri. Una nɔ ɛva tɛl mi di kɔrɛkt pikchɔ. A op se tide afta di program, una go ebul tɛl mi di tru stori ɔf di ɔda dɔkyumɛntri, we ɔda nem mi nɔ de kam ɔp, ɔda dɔkyumɛntri we nɔ go tru. Big Alpha, we can start. Yu si, Alpha, yu si, a dɔn wɔn yu, ɛ? Nɔ, wet. Wɛl, nɔ, nɔto ya. A se afta di program, una go ebul brif mi mɔ, lɛ a no mɔ bɔt da dɔkyumɛntri. Bɔt nɔ, wɛn di dɔkyumɛntri bin de go ɔn jisnɔ, mi ɛn mi brɔda bin de tɔk biɛn di sin se, bɔt lɛ wi nɔ kɔl, dis na wi yad, wi nɔ fred fɔ kɔl in. Na Editayo Brown, dat wi fɔma kɔlig. So wi bin de tɔk se if i bin du ɛgzaktli wetin pipul bin de ɛkspɛkt ɔf am, yu no, ɛn bay naw, i fɔ rili dɔn bi wan ɔf di most krɛdibul sɔmbɔdi rayt naw we wi de tɔk bɔt. Yu no, bɔt in bin fokɔs ɔn di mɔni dan wetin, yɛs, dan di wok we i de du, yɛs. So i bin fokɔs ɔn calling people, getting monies from people, ɛn dɛn i lɛf di wok. Na dat na in pwɛl di ol biznɛs. At the end of the day, i jɔs kam gi wi to yu tu, yu no. Ɛn interestingly, ɛn di mɔni we wi bin gɛda frɔm am, na i nɔ bɛtɛ pas, i na bin 2,000 sɔmtin wi bin ebul fɔ gɛda na dis platfɔm frɔm am. Yu no, da mɔni de, na in i yuz bak fɔ fitia wi, tɛl wi, i go sho wi wan otɛl usay i se i de. Wi se gɛda, gɛda, wi gɛda ɔl o. Ɔltin wi gɛt am. Ɔltin o, nɔ natin bak sɛf. Ɔltin. Na in i go vidio wan otɛl se if na 2,000 otɛl dis. Yɛ, if na dis mɔni ɛn dɛn dis, wi jɔs wan finga in sansan, dis ɛn dat, wan pwɛl am, wan payaka am. Wɛl, na in di man, a bin de ɛkspɛkt se fɔ dɔn kam mɔ wit mɔ ɛvidɛns, bɔt at the same time, yu no, i bin want fɔ kam pwɛl dis krɛdibiliti we wi gɛt, we wi dɔn bil fɔ aw lɔng, fɔ pwɛl am wan gren de. Bɔt ɔnfɔchunetli, naw di trut dɔn so mɔch de awt dat na in dɔn ayd frɔm di soshal midia, bikɔs na 1 ia so naw, ɔlmos mɔnt so naw. Ɔlmos mɔnt, i nɔ de kam ɔn. Frɔm we i se i de kam fɔ wi. A de wet fɔ am, i nɔ ebul fɔ kam te naw. Naw i dɔn ayd. I yus fɔ du wok we pipul dɛn de aprishiet. Naw i dɔn diprayv pipul dɛn nɔ fɔ gɛt di kayn wok we i de du. So besikli, na sɔmtin lɛk dat de. Bɔt na in mek a se yu du wɛl, yu no, in as much as pipul nɔ gi yu mɔni, yu du yu wok bifo. Ɛn naw pipul dɛn de kɔntribyut bikɔs naw dɛn dɔn si di gud wok we yu de du. So thank you very much. I think you count on your credibility. Bikɔs dis krɛdibiliti ya we mi ɛn yu sidɔm pan so tide, yu de tɔk wit big man vɔys. Na in dis man bin wan kam pwɛl fɔ wi, bra. Bin wan kam tɛl wi se wi na wi de finga sup, it pipul dɛn mɔni, wetin. Na Gɔd o, na Gɔd na in dayrɛkt wi. Bay naw, Alpha, a fɔ de shem pan yu. Ɔldo nɔto trut, bɔt a fɔ de shem bikɔs i fɔ dɔn tint wi karakta. Yu no, we yu de gɛt your word against my word, yu nɔ de ebul fɔ difɛnd ɛnitin. But in the case of usay yu gɛt your word against evidence, di ɛvidɛns na in de surpass di wɔd, ɛnti? Bikɔs nɔto yu de tɔk igen, na di ɛvidɛns na in de tɔk. So na in na di tin we sev wi in dis tin. Wɛl, na so we yu de du tins in genuine maynd fɔ ɛp ɔda pipul, dɛn ɔda pipul want fɔ kasala yu, as mi mama kin se. Na so i kin ɔlwez apin. Dɛn na yu de ɛnd ɔp na di rigrɛt wan lɛk usay i dɔn de so naw. Bɔt wi stil de wet fɔ kam ɔp wit di dɔkyumɛntri we na Bloody Bloody August. Yɛ, Bloody August. Bloody August. Bloody. Yɛs. So far, that's dis. Na di tɛm dɔkyumɛntri dis so, Mr. Alpha. A op se una go sɛtul una plaba sɔm ɔda tɛm. Pis fɔ ren ɔlsay, bɔt wi nɔ gɛt plaba. Yɛ, una tɛnki fɔ brif mi. Ɔrayt. Di onli tin we wi tray fɔ du na fɔ sɛt di rɛkɔd stret. Oke. Ɔrayt. Wɛl, fɔ mi, mebi mi faynal wɔd tide go bi, dɛn a go lɛf una, una rap ɔp. A se una tɛnki fambul dɛm. Oke. And thank you again to the Association for the Restoration of Democracy, we na dɛn bin bigin sidɔm ɛn diskɔs dis aydia initially. Yɛs. Wɛl, yɛ. Yu jɔs nid fɔ gi dɛm krɛdit where credit due, bikɔs na wi ɛn dɛn fɔs bigin sidɔm. Wi go investigate yu. Yɛ, of course. No problem. So thank you to Association for the Restoration of Democracy, we na dɛn bigin sɔpɔt di aydia ɛn sɔpɔt am, yu no, morally, financially, ɛn wi ivin diskɔs di aydias fɔ bigin dis dɔkyumɛntri. Una tɛnki. And to everybody, once again, a tɛl una ɔl tɛnki, Sista Admin, ɛn ɛvribɔdi we dɔn de kɔntribyut to dis dɔkyumɛntri. At the end of the day, Wi Yad ɛn TV Salone na big platfɔm. Wi ebul du ɛni ɔda tin we ɔda pɔsin ebul du. Oke? Wi ebul du ɛnitin. Wi gɛt di ɛkspatis, wi gɛt di nɔlɛj, wi gɛt ɛvritin. Ɔl wetin wi nid is sɔpɔt. And we get the family members dem as well. Yeah, of course. Why not? Wi ɔl no, wi gɛt a lot of ideologies. Ɛnitin we ɔda pipul ebul du, wi ebul du am in terms of media and communications. We just need the support and work together as a team. Ɛn sɔm of wi, mebi di difrɛns bitwin di ɔda pipul, wi gɛt ɔda wok dɛn we wi de du. Apart frɔm dis, wi gɛt ɔda wok we wi de du, we na 9 to 4, 9 to 5, nɔmal jɔb, we at least yu ebul du ɛn du smɔl tin fɔ yu famili. So yu nɔ go jɔs abop se bikɔs a du dis, ɔl mi op ɛn trɔst de pan am. Na in mek ivin fɔ du am, ivin di myuzik alon, Da bɔy we ple dɛn myuzik dɛn de, a nɔ go tɔk bɔt ɔmɔs a pe am. Bɔt lɛk, bikɔs nɔ bin want da copyright issue fɔ se, o, dis ɛn oke, se lɛk, go na studio, du dis fɔ dis documentary, ɛn i ple ɔl dɛn sɔng dɛn de we unique ɛn go wit di footage and everything. So thank you to everybody, and thank you once again, Sengbe Pieh and Bai Bureh, and even Moses, the man behind the machine. Even the collaboration, fɔ lɛ gɛt pipul we gɛt like minds, fɔ lɛ una wok togɛda. I at fɔ gɛt. Sɔm man go wok, gɛt difrɛn knowledge ɔ difrɛn idea, ɔ mebi dɛn tink sɔntin differently. Bɔt fɔ gɛt pipul dɛn fɔ kam ɛn wok, especially na di Sierra Leonean community, i at fɔ gɛt. Sɔm man go kɛr out in agenda ɔ sɔntin difrɛn ɔ whatever. So di kwɛstyɔn go lɛk fɔ bi lɛk, udat Alpha de kam pɔpyula na in ed pa? Na mi ed Alpha de kam mek. Yeah. Lɛk se na beauty contest a wan go tinap ɔ handsome contest. We a nid fɔ bi pɔpyula? A nɔ nid fɔ pɔpyula. A nɔ nid go, nɔto politician. A nɔ nid fɔ bi pɔpyula. A nɔ go contest handsome ɔ go na, aw dɛn kɔl da program, Salone, Big Brother Salone or something. You know, Housemate Salone. House of Star. Ɔ House. So a nɔ nid fɔ. So at the end of the day, it's just about doing the right thing so that the message go bi de. So rayt naw, lɛk aw a se, the information is now out there. Dis gɛt fɔ travul all over the world to wherever i rich. It's out there. Lɛ pipul dɛn si di true picture. I lɛf to wetin go apin nɛks, bɔt naw the information is out there. Lɛ pipul dɛn si ɛn jɔj fɔ dɛnsɛf. That's all we want. And after that, the story has been told. Wi dɔn du wi yon pat. However i travul naw go usay usay i de go. If pipul gɛt lɛkchɔ, i want lɛ wi go tɔk ɔn am, a kin go. I want lɛ wi go prizɛnt am na town hall, wi kin go prizɛnt am na town hall ɛn ple am ɛn projɛkt am. And as you talk about this, just one quick one. If yusɛf we de protɛst, yu want am, di onli tin we yu nid fɔ du, jɔs fɛn projɛktɔ, yu no, bikɔs dɛn kayn tin de, a wi fɛn projɛktɔ, lɛ pipul dɛn de si am, nɔto fɔ ol dɛn smɔl smɔl placard. Fɛn projɛktɔ, ple am. Yɛ, lɛ pipul dɛn si am. Jɔs ple di dɔkyumɛntri wit yu projɛktɔ. Dat desɛf de ɛp pas di mɛsej we una de pas. Bikɔs we una projɛkt am na big skrin, a lot of pipul we de pas nɔ gɛt biznɛs, we dɛn si blɔd ɛn ɔda tins, dɛn gɛt intrɛst fɔ no way, way. Yu no, so ple am, projɛkt dis tin ɛn mek shɔ se yu propagate di mɛsej. Maada Bio se let's use the social media and propagate the message bikɔs na in di wetman dɛn de lisin to. So let's propagate the message. Naw Maada Bio nɔ want us to do that. Let's do it, guys. Una we gɛt fɔ, yu no, Wɛnsde, una gɛt fɔ protɛst. Germany, in America, wherever you are, una projɛkt di mɛsej dɛn ɛn una du am. Yɛ, di onli tin nɔmɔ, wi gɛt fɔ fɛn we aw fɔ sɛn am fɔ una bikɔs i big. I nɔ de go na WhatsApp, brɔda ɛn sista dɛn. I nɔ de go na WhatsApp o, pas wi go na link ɔ wi fɛn we aw wi go fɔ du am. Bɔt plis, una jɔs fɛn we aw una go ebul du am fɔ mek shɔ se una projɛkt am ɛn una projɛkt am to the best of una ability. Yɛ, una jɔs projɛkt am. Fɔ wi, a will tell you for real, with even Alpha in kɔnsɛnt, wi, una de projɛkt am, wi nɔ natin fɔ una, wi de du am fɔ Salone, yɛ? So go ahead, du am. Okay? Thank you guys. We appreciate una all. Wɛl, na so misɛf de grap tide ɛn de lɛf Alpha na di skrin tide fɔ di fɔs tɛm. Oh, well, we all go grap together and we'll meet again some other time. Thank you all. Thank you. Di man we vɔys nɔ de kam ɔp, di gud wok de sho. Yɛs, Moses. Thank you. Thank you. Thank you guys so much. We out. Yes. Una luk awt fɔ di sɛkɔn vashɔn, pat 2. Una luk awt fɔ pat 2. We'll come back and tell you. Una thank you. Big slap. Dɛn dɔn kik yu wit fut. All right, God bless.